Hallo, tikilluaritsi tamassi Taseraliup aaqqissuussineranut mitaarfimmi kunngit pingasunilu tamassi pilluangaaritsi. Siulliit mitaartussat tassaapput ukioqanngitsunit arfinilinnut ukiulinnut. Tulleriiaallutik isertarumaarput, qitittassapput, aajukulu dommerigut, taakkua aamma ilisaritilaassapput. Uanga Najanguaq Johansen. Uanga Ivik Sigurdsen. Uanga Ulla Kreutzmann. Pingajussaajunnut sisamassaa dommeriulerpunga. Tikilluaqqulluartarumaarpasi, qitilluarniassapput taava aamma mitaartuaqqat qitilluarnissaannik kissaallugit aliikkusersuilluarnissaannik kissaallugit. Qilanaarnaq takunissaat, ila? Ja, pattaatilaarniarsigit, qujanarpallaaqaaq dommeriarusummata. Taava manna piviusunngorsinnaanngilaq Taseraliup aaqqissuussineratigut aningaasaliisorivagullu Brugsenikkut, Amazing Tours Sisimiut, taavalu kommunip aamma isumaginikuuaatigut tamussigassanik. Taavalu præmiassat aajuku kusanartorujussuit, taakkua Aannguaq Lennert suliarinikuuai, allanik aamma en, to, tre-nngortut præmiassaqalaarumaarput. Taava immaqa nipilersuut appikkiartoriarpat tikilluaqqorsuartassavasi, ila mitaartut sapiitsut siullerlu immaqa aamma tikilluaqqoriarutsigu normu 1. Naannguaq. Ii, aana normu 1. Dommerillu qanormita normuliippat? Pattaanniarsiuk. Normu 1 qujanaq. Normu 2. Ja, normu 2. Dommerimmita qanormigooq? Inequnarpallaaqimmat 9. 7. Ja. 2 qujanaq. Inequnaq ila. Tullissaalu normu 3. Nummer 3, pattaassuarniarsiuk. Dommerit qanormita? Ja. 3 qujanaq. 4, tikilluaqqorsuarniarsiuk. 4. Pattaatilaannginnarniarsiuk misiliivoq immaqa aappaagu. Tikilluaqqoriartigulu nummer 5. Femmipajuk, femmi aajuku pointissatit takoriartigit dommerimik. 10. Aamma 10. Ja, pattaassuarniarsiuk. Tulliuvorlu nummer 6, tikilluaqqorsuarniarsiuk. Seksimut qujavugut, qanormita dommerit oqassappat? Atsialersorluarsimagami aamma, inequnaq, otte. Ja, pattaassuarniarsiuk sapiik, pikkorik, seks qujanaq. Tullialu syv. Syvimut qujavugut, inequnaq. Dommerit aajuku qanormita oqassappat? Syvi. Aliikkusersuilluarmat. 10. Ja. Mitaartunullu tamanut takkussimasut arfineq-marluk. Qujaffigerujussuarpagut, erniinnaq tamarmik isertikkumaarpagut, pointit kisilaariarlutigit. Kaffeqarpoq, teeqarpoq. Perusiniat avalanniaruni aamma avalariaapput. Piareerutta tikilluaqquseqqissaagut. Dommerit kisitsereeriarmata sapiilluinnaqqeqqeqqissaartut mitaartugut, tamakkerlutik maanga qitiffigiartulaassavaatigut præmiasinnermi. Tikilluaqqorsuarniarsigit ukioq manna 0 til 6 år mitaartut. Inequnaq pikkoreersinak. Taava. Pointit kisinnerani takusinnaagatsigu tre-nngortut naligiissimagamik. Tre-nngortullu qiteqqilaassapput. Nummer 2, seksilu tre-nngorniutilerput. Pattaalluarniarsigit qitilluarniassapput. Nipilersuut immaqa appilaartuuguni. Ja, qujan. Ii! Tre-nngorniuttut. Taava dommerit immaqa aperilaariarutsigit. Otte. Otte. Una, nummer 2. 2, otte. 2, otte. Otte, otte. Seksimita. Talatata. 7. 7. 7. 7. Tre-nngorpullu nummer 2. Tre-nngortuararmi taava qanoq ateqarpa? Maran. Maran, qassinik qaammatilik? 8 måneder. Pilluaqquniarsiuk 8 måneder Maran. Aajukulu pissai, uunga inisseriarunik tre-nngortoq taava to-nngortoq 28 pointersimalluni. Tassaavoq nummer 7. To-nngortoq, qanormita ateqarpit? Mella. Mella. Mella, qassinik ukioqarpit? Pingasut. Pikkorik. Aana to-nngortoq. Et-inngortorlu. Pikkoringaangaangaartoq. 30 pointerpoq, toppointerluni, tassaasoq nummer 5. Qiteqqilaarniarli pissartaat. Ii! 2026, mitaarfik 0 til 6 år, ajugaasoq. Ajugaasoq pilluarit. Qanormita ateqarpit? Tooraq. Tooraq, qassinik ukioqarpit? Sisamat. Sisamat. Ja, pattaassuarniarsiuk. Takkuttuut tamassi qujanarujorujussuaq Brugsenimut, Amazing Tours Sisimiut, kommunimut, Aannguaq Lennartimullu, Taseraliup aaqqissuussaanik qujanarujussuaq. Tamatta immaqa qiteqatigeriarutsigit, aajukua ukioq manna mitaartut aaqqissuussami siullermi. Pattaassuarsuarniarsigit. Ja. Unnugu aamma inersimasunut arfineq-marlunninngaanniit aamma mitaartoqassaaq. Mitarranniaralik. Ila? Qujanaq. Kakkak, inupparparparpar. Tamaavissi tikilluaritsi. Mitaartut ersinnaat pissanganaq ilaa. Taava unnuup ingerlanissaa siullermik killissarput qaangangaatsiaqqavarput uanilu majuartarfik Isinai qimaaffissiatut atortussaammata taanna eqqumaffigilaassavarsi aqqutissaqarsinnaanissaa. Unalu qimaaffissaq asseqqasinnaanngitsoq taanna eqqaasitsissutigissavara pissutigalugu ajortoqarpat tassa taannaavoq qimaaffissaq. Taamaattumik mitaartut maanna iserunik ugguuna anillattarumaarput. Taamaammat aamma uani matut eqqaaniittut eqqumaffigilaassavaat. Facebookikkut liverput aamma Sisimiut TV tamaani filmiliorpoq. Unnuk manna aaqqissuussamut tapersiissuupput. Siullermik Qeqqata Kommunia sassaalliuteqarsinnaanissatsinnut. Tunissuteqartuupput Brugsenimi Amazing Tours Greenland Sisimiut. Taavalu Taseralik. Suu. Nuannisakutsoorisi. Isiginnaarluarisilu. Ja. Aallartinnialivippugut. Aajuku aamma Aannguaq Lennartiminngaanniit ajugaasut præmiassaannik sanannittoq aamma taanna qujassuteqarfigaarput. Unnuk ingerlajumaarpoq. Mitaartut iserpata qitissaa mitaartoq. Nillerrattassaagut sapiissusermini takutitsisoq kaammattorlugu. Taava tulleriiaallutik ilai marluk pingasukkaarlutik ilai kisimiittut. Taava iseqatigiissimaguni isumaqarpoq unammeqatigiittut. Taava pointilertassavaat dommeritta, dommerikkut kikkuuisi ilissi? Uanga Najanguaq Johansen. Uanga Evimik ateqarpunga. Uanga Ulrik. Naatsorsuuteqarfigivara arlalissaa dommeriulerama. Aliikkusersuilluassasut neriuppunga isiginnaartut aamma kaammattuilluarlusi iluaqutaasartorujussuummat. Qilanaarnaq aqqutaani takuakka mitaariartorlutik majorrattut ersinarunarasittorujussuupput. Taava aallartinnialivippugut. Immaqa apperiarpat tikilluaqqusinnaassavarput, mitaartoq siulleq qitikkiartuleqaaq. Ja. Siulliit pikkorit, dommerimmita qanoq nalilippat? 6. Pikkoreqaasi. Ugguuna taava. Aqqutaa ammatilaarsiuk. Mitaartullu tullia iseqquarput. Qittarik. Naanguna aaku dommeri nalililerpaatsit qassimita? Otte, otte, ni. Uku. Aanalu mitaartut tulliat nummer 4. Qittarik. Nummer 4-mita qanoq nalilerneqarpa? Yes, aliikkusersuilluarmat nummer 10. 10 point. Ni, ni, 10. Pattaassuarniarsiuk. Mitaartup tullia. Nummer 5. Aalassorik. Nummer 5-imita qanoq dommeri nalilerpaat? Otte, otte, ni. Pattaassuarniarsiuk. Aqqutaa una ammatilaassagaluarparsi, tassuuna mitaartut anillattartussaagamik. Qujanaq. Nummer 6. Aana, atisalersorsuarsimangaarami. Seksimita qanoq nalilerpa? 10, ni, ni. Ja, pattaanniarsiuk. 7 og 11. Tammillurit. Dommerimmita qanoq nalilippat, aaku nalilerpaasi? Ni, otte, otte. Ja. Una ammatilaassagaluarparsi. Mitaartullu tullia. Qanoq isiginnaartut? Taanna qanoq nalilissava? Ni, 10, 10! Uu, tulliupporlu. Nummer 9. Ja. Qanoq, aappakka kukkukuujutilik. Ja. 10, 9. Tala, ta, ta, 10! Nutaartut tullia, nummer 10! Ja. Taannalu dommeri nalilerpaa. Ilungersorluarmat uanga 10-mik tunua. Ja, 10. Aqqutaa ammatilaassavarsi una, mitaartut anillattarfissaat. Tulliuttorlu mitaartoq. Naak. Aappajuit. Taakkumita. 9, 9, 10. Pattaanniarsigit. Aana. Taava aana nummer 13. Ii, tukkarsullaqqik. Dommeri qanormigooq? 10! 10! 10! Ii! Ersinaq. Dommerit. Amiilaarnaqimmat uanga 10-mik aamma tunuara. Ja! 10, 10, 10! Mitaartut 16. Nummer 16. Meqqujuara qanormigooq. Ni, 10, ni. Pattaanniarsiuk. 17-ertaqalernerlu tanaannguaq. 17-ippajuk. Qassigooq otte, otteni. Ja. 18-i piareeqqanerluni pattaassuartassavasi. Naak, aana! 18-ersuaq ersita. Naak. Qassigooq? Ni, ni, 10! Ja! Nummer 19-imut piariilerpugut naammigooq. Aajuku, ilagiaqqat. Aalassarit. 19, 20, 21. Pointinnapput. Sapiillormata uanga 10-mitut nuakka. Ja, ni, ni, 10. Pikkorik. 22. Aa, 29. Ii. Pattaanniarsiuk immaqa tassa. Ai, pikkorik. Dommeri qanormita? Otte, syv, otte. Pattaanniarsiuk pikkorik. Tulliami taanna nummer qassi? Aana, uu, 23. Immaqa appeqqilerpoq suli ila. Qaa, qiteqquniarsiuk. Assa, sukkaq. Ja, qassigooq? 10. Eqqumiippallaqqammat uanga aamma 10-mitut nuara. Ja, 10. Tulliami taanna. Uu, marluk. Taava qitittut. 25-kkut. Qassiluuna? 8, 8, 9. Pattaaniarsigit. Mitaartut tullia aana piareerpoq. 24-ulluni. 24. Dommerit aajuku nalililerpaatsit. 9, 9, 9. Taava. Tullia. 26. 26. Qassigooq? 10, 10, 10. Tulliaku. Aana. Nummer 27. Ii, aalissorik. Qassimigooq? Yes. 9, 9. Angutaalluni nuannaammat 10-mik tunuara. Pattaaniarsiuk. Wow, 28, qassigooq? 10, 10. Ja, ilungersorpallaaqima 10-mik tunuara. 10. Pikimatamataarsimavoq, pattaassuarniarsiuk. Iku, iku. Naa, iku, naa. Naamik, mitaartut tullia. Aamma. Aana 32. Aana mitaartoq. 8, 8, 9. Pattaanniarsiuk, tassa piikkaangamik. Tullialu 33. 33. Qulunaaq, qasserpamigut aana nalilerpaatsit. 7, 7, 8. Pattaaniarsiuk 33. Tulliit aajuku iseqatigiipput. 34, 35. Ii! Aakasiit. Qanormigut dommerit? 8, 9, 9. Pattaaniarsigit ugguuna. Tulliit. 30-ikkut 31-lu. Ii! Marluullaqqit. 9, 9, 9. Pattaaniarsigit. Pikkorit sapiit. Ugguunaaginnassaasi ugguuna aqqutissaani piareeriarussi. Takusinnaavara soorlu 20. 20-mi. Normuli anillalersuaana. Ja. Meqqoqaq. Qanorooq. 9, 8, 8. Ii, kita. Pattaati aana. Kingullerooq. Kingullerup isilerpoq. Naak. 15. Pattaaniarsiuk kingulleq. Maaqitilissaaq. Kingulleq dommerimmit aqagu nalilerpaat. Mitaartut nakallunga aamma 7-mik tunivara. 7, 7, 7. Pattaaniarsiuk kingulleq. Taavalu massakkut pointinik kisitsinitsinni pausilaassaagut, qamaniipput imeruagassat. Taava top 10 iserteqqikkumaarpagut. Massakkullu iseqqoriarutsigit mitaartut. Mitaartut tamarmik. Qaanaaq. Ja, maanngaanniimmeriarussi aamma aajuku suli tunuani. Mitaartorparparparpassuit, pikkorik. Oqaluusutut. Taava uunga saavanut ipisassaasi kisitsisimik taasaqaruma normugisassinnik. Isumaqarpoq finalimut ingerlaqqittusi. Piareerpisi? Siulleq ingerlaqqittoq nummer 27. Naannguaq. Tulliulluni ingerlaqqippoq nummer 26. Finalimut ingerlaqqittoq tullia nummer 23. Taavalu pingajoqqat 19, 20, 21-lu. Naak. Ingerlaqqittoq allaat tassaavoq nummer 19. Aana. Tullia 13. Naannguaq aana saavanukarniarit. Tullia nummer 12. Naannguaq. Aaku. Nummer 10. Aana. Taavalu nummer 9. Naamik, aana. Kingulliup tullia ingerlaqqittoq tassaavoq nummer 8. Aana. Taavalu ingerlaqqittoq tullia nummer 4. Taavalu erseqqissaatigissavarput uani ingerlaqqittuummata aamma uku tunuaniittut ottekkut uumasupiluusallu una normua ersinnginnami. 28. 14-ilu. Ingerlaqqittut pattaaterujussuarniarsigit, tulleriiaallutik isaarujussuupput. Peqataasoq qujanarujussuaq, allat taqqamani normulersiffissinni normusi peeriartorsinnaavasi. Ii, pingajoqqaakku. Ia! Ulikallaqqik dommerimmita qanoq naliliippat? Otte, otte, ni! Pattaanniarsigit! Aalassarik taqqamunga utaqqiartoqqiinnassaasi, tulliuttormita sorleq isernialeqaa. Inamita aana. Nummer 9. 9, 9, 9! Niiginnaq pattaassuarparput. Finalistit ilaat. Aajuna soorlu ilisarnikuujuttoq. Tikilluaqqusiuk. Aallarteqqissaaq aamma. Taeqqittarik. Nummer 10. 8, 8, 9. Pattaapparput. Naaguna, nummer 26. Arsua nummer 26. Qanormita pointilerpaat? 10, 10, 10! Woo! Pattaassuarparput! Aalassorik. Tullia aana nummer 27. Tusaavisiuk? Qanormita? Pointilerpaat dommerit? 9, 9, 9! Pattaassuarniarsiuk. Maanngaammilaassaasi, tulaamilaarlusi, inissaqarniassappoq qitinnissaminnut. Tunumuulaarlusi. Nummer 13. Nummer 13. Qassigooq 10, 10, 10! Ersinartigaluni ila aaqqissarik. Tulliuttormita. Immaqa kiisami tulaamissaasi. Aaqqippugut. Naanngooq. 23. Pisarsuani Kataqaaq, qassigooq? 10, 10, 10! Woo! Aana. 28. Wow! Nummer 28, aana apuukkumaarpoq inuttaasassuanut inuunerpa. 10, 10, 10! Yee! Aana. Fire. Aappajuk. Nummer 4. Otte, otte, ni, pattaanniartigu. Taavalu tamakkerpaat? Aana, otte. Otte pattaappaat. Ni, 10, ni. Aaku. Ilarissutik. Aalassorit marlukkut otte, otte, ni. Kingullerlu, kingulliusimapput. Taava kisitseqqilaariarlutik kisianni aalajangiisussat uani tusalaariarlutigit. Peqataasut ukunani ingerlaqqittoqarami pointeqatigiiaartut takuniassavagut aamma kikkuunersut. Kikkuunersut. Sorliunersut. Pattaanniarsigit aajuku. Naaguna taakkunanilu finaleraluarlutik TT-ternikut tallimarsuugamik ingerlaqqilaassapput. Ingerlaqqikkunik dommeri atisai, qitinneri, itinerusumik nalilersorlugit ajugaasut ujartussavaat. Taakkunanilu ingerlaqqittut tassaapput nummer 26. Naak. Aana. Talatataang. Taavalu nummer 13. Aa, inga. Tullialu 14. Ii! Sisamaat nummer 23. Ii! Kingullerlu ingerlaqqittoq tassaavoq nummer 28. Aana. Pattaassuarniarsigit. Sinnerilu peqataanikut aamma qujanarujorujussuaq, ukua tallimat atisalersortarfimmi taamatulli anillaqqittassapput, ataasiakkaarlugit dommeri oqaaseqaatigisassavaa tulleriiaarlutik isaariarunik. Finalertooqqileqaagut. Utaqqiisaa oqaluttualaassaanga pikineranni. Ullumikkut tassa uagut kunngit pingasunik taasarparput. Naggueqatitta taasarpaa Nalujut unnuaat. Tassagooq nalujuit sikup ataaniittut ullumikkuinnaq kunngit pingasuni aggertarsimapput sikup ataaniit qaqeriarlutik illoqarfiliarlutik. Taakkugooq ajaappiaqartarput, naamasinnaavaanngooq ukiup sinnera naalassimanersusi. Naalanngissimagunigooq, naalanngissimagaangattagooq kanaatsigut anaasaqattaartarpaatigut. Tassagooq nalujuit kunngit pingasuni pulaartartut. Taava tulli taakkua ingerlaqqittussat. Piareerpasipput taqqama, piareerpisi ilissi? Ii. Kingulliit tallimanut periaratta naammassiartuaarujuulerpugut. Taakkunanilu siulleq. Tikilluaqqorsuarniarsiuk, sorlermita? Ii. Ii, 28, 23. Qanorooq. Ni, ni, ni. Qanormita oqaasertaqarpa taanna? Qittarinnermut qilanermullu niimik nalilerparput. Ii, pattaaniarsiuk. Tullia. Nummer 26. Ja. Qanormita? Otte, otte, otte. Nummer 13. Ja, nummer 13. Ni, ni, 10. Soormitaava? Aana? Tassani maluginiarparput taktikilluni, qittarilluni, nipilersuut malilluartarpaa taavalu aamma atisaat ajunngitsorujussuullutik. Ii, qittaassuarniartigu. Tulliuttoq. Aana. Ii. Nummer 14. Qanormita taanna? Ja, 10, 10, 10. Soormita? Pikilluaqqanera taavalu aamma piareersarluarsimagami. Ersitaq. Kingulleq. Kingullerlu. Maanga. Aggersariarutsigu aana. Ii! Ii, aana ajunngilaq apuukkumaarpoq. Qanormita dommeri oqarpat? 10, 10, 10! Taamaasilluta. Allatulaa immaqa toqqaasariaqalerpugut. Ii, pissanganaq, aajukua inississuilerput. Tassani isummersinnaagamik pikisimanera, aalaneri, ersinarnera, qanoq piareersarsimanersoq aamma nalilersuutigalugu massakkut en, to, tre-nngortut naniniarsarilerpaat. Soorlu aalajangipajaartut. Taamaariarpat Uularimmut mikrofoni ingerlateqqissavara. Ii. Yes, aliikkusersuilluarsimasoq ilaa. Imaannaanngilaq amerlanermik qittarissut aliikkusersuilluartut. Taava massakkut en, to, tre saqqummiutissavagut. Nummer seksilaaritsi, isilaaritsi. Finalimut ingerlanikkut. Yes. Taava treminngaanniit imatut inissipput. Nummer tre-nngorpoq finalertuni tallimaasuni. Mitaartoq nummer Mitaartoq nummer 13. Aap. Pilluarit. Taava mitaartoq nummer 2-nngortoq. Aamma. Yay. Yay. Mitaartoq nummer 28. Yes. Nummer 2-nngortoq. Pilluaqquarpoq, qaalaarit. Pilluarit. Taava tassanilaarlusi mitaartoq nummer 1-inngortoq. 2026-mi Sisimiuni ersinarnerpaaq, qittarinnerpaaq, aliikkusersuilluarnerpaaq tassaavoq mitaartoq nummer 14. Pilluaqquarput mitaartoq nummer 14. Mitaartoq nummer 26. Kiisalu aamma 23 aamma qutsavigaagut. Pilluarit. Qanoq ateqarpit? Qanoq ateqarpillit? Ateqanngilaq. Yes, peqataasut tamaavisa qutsavigaagut takkussimasullu aamma qujanarujussuaq. Aappaagu taamaaliinnaq takoqqikkumaarpugut. Unnuk manna qujanaq peqataasimasusi. Inuuneq peqqinnartumik ingerlakkumallugu innuttaaqatitta ilarpassui pinngortitamik atuilluartarput imaluunniit timersornermik nuannarisaqartuullutik. Peqqinnerulerusuttut ilaat pimoorussillutik iliuuseqartarput timilu oqinnerulersillugu nerisartakkattalu peqqinnartuunissaat pingaartinneqaleriartorpoq. Suliffik suliffiuinnarani peqqinnartuusariaqartoq suliffeqarfiit ilaasa isiginiarnerulersimavaat. Højskolemi timersortitsisartoq Ulrik aamma nammineq timersornermik nuannarisaqartoq højskolertunik tallimanngornerup ualiani timersortitsileruttorpoq. Timersortarfimmiititsisarnermi saniatigut aamma silami marlunngornikkut timersortitsisarpoq. Timersorneq qulit ataallugu ukioqarlungali aallartippara Kangaamiuni timersoqatigiiffeqaasup taamanikkut ilaasortaaffigivara. Taamanikkulli arpannerit, arsarnerit, katersortarfimmi, arsaattarfimmi arsarnerit tamakku sammiuartarpagut taavalu ilaanni aasaanerani unammiuaarneq soorlu iporsuuttoqaraangat Saqqaamiuniikkaangatta atuartut timersoqatigiiffik aaqqissuussigaangata tamakkuninnga peqataakujuttarpunga. Taava inuusuttuaranngorninni aamma Maniitsumi ilinniariartorninni 80-ikkut qeqqaqaannginnerani langrenni iluamik aallutilerpara. Unikkaallannikuuvunga ukiut 17-it isaasalerlugu uninngareerlunga 2005-imi Nuummi maratonertoqalertoq 10 kilometerimut peqataavunga. Taava tassanngaanniit aalaakkaasumik aallartippoq arpattarnera silami timersorneq annerusumik langrenni taavalu aqqusinikkut arpanneq, nunakkut arpanneq taakkua aallutilernikuuakka maannamut. KNI-p kiffartuussiviani sulisut amerlanersaat allaffimmiuusut ukiut tamaasa ukiakkut ulloq naallugu timersortarfimmiittarput iligiiaarlutik unammiuaartarlutik aliikkusersorlutillu. Arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut. Tassa imaappoq kiffartuussivimmi sulisut ulloq naallugu issiasartut ulloq ataaseq sammisaqartissavagut. Assigiinngitsorpassuit timersuutit aallunniartarpagut kisianni aamma pilersaarusiorneq tassani annertuumik pigisarparput. Tiimiminngaanniit tiimimut susoqassava, kikkut holdiussappat, kikkut sussappat, ingerlaannavittarpugut kisianni nuannersorujussuarmik ingerlattarpoq. Maani KNI-mi assigiinngitsunik immikkoortortaqarfeqarpugut, pingaartipparput ataatsimoorluta ullut tamaasa suleqatigiinngikkaluarluta qanimut ilagiilaartarnissarput timerput aalatillugu. Kommunip sulisui immikkoortortani sumiikkaluarpataluunniit sulinerisa nalaani aalatinneqartartut immikkoortut siuliini takuagut. Timip aalatilaarneratigut timikkut peqqissuunissaq kisimi siunertaannginnerarpaat. Timikkuinnaanngitsoq pisarami aamma tarnikkut pisitsisarpugut immaqa soorlu mental sundhed imaluunniit soorlu meditererluta imaluunniit arlaannik. Nuannaarluta, kiffaanngissuseqarluta, peqqillutalu inuuneqassagutta taava tassa isumaqarpugut taakkua aqqutissaasut ilungersuuterujussuanngikkaluarluguluunniit inuttut ilorrisimaarnermik nuannaarnerulernermillu pilersitsisarmata taanna pissutigalugu tassa peqqinnermut politikkiliornikuuvugut. Sulisut sinnersagassaasarput soorunami. Kommunimi sulineq ulapinnarpoq taamaattumillu pingaartitsinissaq aammalu oqaasinnguinissaq soorunami tamatta peqataasariaqartugut ilaa aamma malunnarami inuiaqatigiinni takusinnaasarput peqqinnanngitsumik nerineq aammalu aalanngippallaarneq, tamakkua kingunerivaat inuiaqatigiinni peqqissusitta appariartornera. Taannalu uagut aamma iliuuseqaritaaffigalugu sulisutsinnut tunngatillugu qanoq iliuuseqarnerput taanna assut nuannerpoq aamma sulisut iluarisimaartarpaat. Timersorneq timimillu aalatitsisarneq sammingaatsiarpagut timersornermi nuannarisallit suliffeqarfiillu sulisumik peqqissuunissaannik pingaartitsinerat sammillutigit. Eqqarsartaatikkummi peqqissuserput oqaluttoqarpoq, siutit tusarnaarput, isillu malinnaapput. Qularnanngilarlu tusarnaartut tusarnaaginnaratik eqqarsaasersortinneqartut. Uku arnat amerlanngikkaluartut ilaqutariinnut kiffartuussiviup iniutaasa ilaanni unnukkut ataatsimoorujorput oqaloqatigiillutillu. Tunngaviusumik eqqartortarparput inunngornitsinni peqqissooreernerput sunaava. Qanoruna taanna takilersinnaagippat inuunitsinni. Sunaana takilertaripput. Takunnilersinnaasaratta aamma qanoq eqqarsaatinni sannarittarsimatigaluta allaat piviusutut misigeqqissaartarlugit aporfigisinnaallugit. Piaarinata. Uanga inuit sinnerlugit oqaluttuarsinnaanngilanga qanittut inunnut oqilissanersoq. Uanga qamani nammineq ilisimavara peqqinnartumik tusaasaqalissaguma uannut tunngasuupput, allamut tunngasuunngillat. Imatut maanngarneq ajorpunga aniatitsiartorlunga inuuninni aqqusaapilussimasannik kisianni maaniittarpunga oqassaguma oqassaanga siunertaqarneq ajorpunga imatut, taakkunngaruma una oqaatigissavara. Kisianni oqariartuutigimmagaluunniit oqaatigerusutat anisarput. Tamatta eqqarsartuuvugut, eqqarsaateqarpugut. Tamatta inunngornikuuvugut ilisimassuseqarluta. Ilisimaarisinnaallugu eqqarsaatikka massakkut suunersut. Kisianni aamma ilisimaarisinnaanera killeqarsinnaasarpoq maluginngikkaangatta eqqarsaatigut qanoq ingerlasuuneri. Bogklubben Sila, tassa atuakkianik sammisaqartartut klubbiannik taallugu maaniipput, atuagarlu inuunerit imminut aaqqissuuttoq. Mette Louise Hollandimit atuakkiarineqartoq aallaavigalugu massakkut oqaloqatigiittarput. Atuakkami sammineqarput tunngaviit pingasut: inuummarissuseq, sianissuseq aamma misigissusermik taaneqarsinnaasoq kiisalu eqqarsaatit. Atuagaq qupperaqqissaanngikkaluarlugu ulluinnarni inuunerminni inuunertik, sianissusertik, misigissutsitik, pingaartumillu eqqarsaatit inuunitsinni sunniisaqisut oqaloqatigiissutigisarnerarpaat. Eqqarsartariaatsigut amerlanersaat pisariaqanngitsut itisuumik eqqarsaatigisaratsigit. Soorlu eqqarsaatit misigissunngortitsisartut, ila eqqarsarpallaarnitsigut misigissutsit eqqorsinnaasarigut. Ajornartorsioriartorneq ajorpugut. Kisianni inuunermiissuartarpugut. Taava soorlu eqqartornerni tusarnaarnermi, nå, uffami soorlu nalunngereerpagut, kisianniliuna paasinissaa taanna inuunerup nammineq ingerlanera nukinga tatigalugu inuuneq ingerlanissaq paasinissaa taanna. Soorlu immitsinnut karsiaqqanut iliorarluta qanoq ittuunerput pilerutsigu aap, eqqarsaatitsinnik, ilusilersukkatsinnik arlaatigut sunnertisimavallaarsinnaavugut. Aamma taanna pitsaajuaannanngilaq pissutigalugu uanga nammineq qanorluunniit misigisaqarusukkumma misigisaqarsinnaavunga aamma misigisakka qanorluunniit paasisinnaavakka. Apeqqutaalluni eqqarsaatit suut aamma tiguartiffiginerikka. Misigissutsit imaluunniit eqqarsaatit nuannerpallaanngitsut tiguartiffiugukkit taakkulu passullugit. Taava malugisinnaavara qanoq misigilernerlunga. Knud Rasmussenip Højskoliani ukiuunerani atuartut Uulariup timersortilermagit arlalippassuit timersuutinik atisaqanngillat skooqaratillu. Uulariulli tamanna uniffiginianngilaa. Imaanngilaq timersortartunnginnamik timersuutinik atugaqanngitsut. Atisatik atuinnarlugit, qarliit, tujuuluit, træningsskooqatit peqataakutsoortarput. Nuannisaavataarlutik, apeqqutaanngilaq atisarissaarneq eqaarsaarutinik. Ilaatigut aamma inoqarpoq atisanik pingaartitsisut, aamma taanna pissusiamisoortarpoq, aamma ineriartorneruvoq sunalu nuannarisarput aallukkaangatsigu, soorlu timersornerup tungaatigut atisanik pisaarusuttarpugut, træningsskoot imaluunniit trøjit suugaluarnersut atorusutagut atortarpagut. Højskolertut ilarpassui nunaqarfinneerput. Ilaatigut timersortarfeqanngitsuni. Tamannali isumaqanngilaq taakku timersortanngitsut. Amerlanerit tassaanerusarput arsarnermik soqutigisaqartut, inuusukaat, ilai pikkorissorujussuanngorsimasut, taassuma tungaatigut aallussisut, arsallaqqissut, ilaatigut qasujaatsut, timigissut, aamma peqartarpoq aatsaat aallartisarusaartunik. Imatut nutaatut ilaasa misigisaqarfigigaat. Ilai nunaqarfinninngaanneersut, ilai illoqarfinni anginerusuni, ilai avinngarusimasuninngaanneersut taakku aamma tikikkaangamik aallartisarusaartarput ilai uninngasimasut. Højskolertulli nunaqarfimmiuunersut illoqarfimmiuunersulluunniit apeqqutaanani aamma ilaqarput timersorsimanngisaannartunik. Taamaattoqarpoq ataasiakkaat ilai aalisarsullutik imaluunniit soqutigerpiarnagu peqataasut. Kisianni peqataanermi ataatsimoornermi pingaartittarpara uanga ataatsimut peqatigiillutik eqaarsaaqatigiinnissaat, kissasseqatigiinnissaat. Kommunip ingerlataani meeqqerivinni, atuarfinni, allaffinni allanilu sulisut peqqissuunissaat kisiat suliniuteqarfiginagu aamma meeqqat peqqissusiat iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Lige nu er vi i gang med at lave skolebørnsundersøgelser. 5. klassimi 10. klassimut atuartut atugaat peqqissusiallu massakkut misissuiffigaagut. Misissuinerillu meeqqat peqqinnarnerusumik atugarissaarnarnerusumillu inuuneqarnissaannut iliuuseqarnissatsinnut aallartitsinissatsinnullu atorniarpagut. Tamakku suliaraagut sunngiffimmi sammisaqartarnera aqqutigalugu. Anguniagaraarpummi meeqqat pitsaasumik sammisartagaqassasut inersimasunit ikiorneqarlutik aqqutissiorneqarlutillu. Inersimasut taakku aamma maligassatut isigisinnaaniassammatigit. Som de kan se op til som rollemodeller. Atuartuinnaanngitsut aammali innuttaasut suliniarfigineqarput. Vi arbejder med projektet Det Gode Liv. Suliniut inuunerissarneq kommunimi ingerlapparput suliniut annertooq. Tassani suleqatigisama ilagaat eqimattat innuttaasunut immikkut pisariaqartitsisunut suliaqartut, suliatsinnullu ilaapput meeqqanut, ilaqutariinnut, inersimasunut utoqqarnullu immikkut pisariaqartitsisunut suliniutit. Skal støtte og hjælpe dem, der har særlige behov. Suliniutit ilaattut utoqqaat najugaqarfiata eqqaani Pisuffissiaq pinngortitamut qanittoq pilersinneqarsimavoq. Utoqqaallu pisinnaasatik atorlugit fitnessertarnissaat periarfissiissutaavoq. Så ældre kan være sunde og aktive på deres præmisser. Taamaalillutik utoqqaat nammineq piumasatik timimillu pisinnaasaat malillugit peqqinnartumik iliuuseqartarsinnaapput. Pinngortitaq qanillugu ornikkuminartillugulu ilaquttatik ilagalugit katersuussinnaaffeqassapput nuannisarlutillu. Ude i naturen, uden at det er svært at komme derud. Imimileqqaassanngilarput? Aa, imimileqqaassaaq. Ornituarippanga kinaasimassaanga. KNI-p kiffartuussiviani sulisut timersortarfimmiikkaangamik timersuinnartanngillat. Unaatinniarunaraluarpaat. Hæ? Hvad er der af muligheder? Apeqqutit ingerlaannaq akisassaanngitsut eqqarsaqqaarluni imaluunniit oqaloqatigiissutigeqqaarlugit akisassat sammineqartarput. 15-eriarluni, 10-eriarluni, 20-eriarluniluunniit. Itsimi 100. 10-eriarluni. Tassa timersuinnaratik aamma qarasarsortinneqartarput. 99. Ni marluugami, 99. 99-imi marluupput. Timmiaqarpat ateqartumik sigguttoq. Hvorfor ikke? Den der, den er rigtig. Den der. Timersortarfimmiinngikkaluarluni timi aalatinneqarsinnaasoq kommunip atorluarniarlugu peqqissuunissatsinnik suliniut maajimi peqqissuusa upernaakkut pisartoq unammiuaarninngorlugu ingerlattarpaat. Allornigut tassani kisillugu unamminikuuvugut, tassanilu aamma nuannersumik suleqaterpassuagut pisunnerulertut takusarpagut. Allaffeqarfissuarmiinnaanngitsoq kisianni meeqqerivit utoqqaat angerlarsimaffiit inulerisut tamaasa amerlanerpaannik allorneqqusaatsikkaangatsigit taava takusarparput sulisugut aalanerulersut allaat ilaasa atisatik angigilertaraat nuannaarnerulerlutik ila, taamaammat suliffeqarfiit pingaarutilerujussuarmik inissisimapput. Eqqarsaateqalaartuartaratta eqqarsaatit inuunitsinnut sunniisarnerat aqutsilertarnerallu aqqusaarsinnaasarpagut. Eqqarsaatilli ilaatigut pisariaqanngikkaluamik sunniivallaartarnerat allaat peqqiilliortitsilersinnaasarnerat uku arnat nalunngilluarpaat. Eqqarsaatit nammineq sanaarisannik aporfilersortarnikuusimaqaanga assorujussuaq. Eqqaamavara taamatut aporfilersortarnikuullunga allaat misigerujussuarlugit ilumooqqissaarlutik nikeriarsinnaajunnaassutigisinnaasarlugit ulluinnarni inuunermi. Soorluluna aamma nappaasersortarneq. Saperakkummi tipigissaat. Taakkumi nerisassat qajuusat immulluunniit saperakkit. Kisianni qangama eqqarsaatigilerlugu eqqarsaatinniinnaq taamatut imminut sapigalersorsimallunga. Taava eqqarsarlunga. Qajuusartalertornikuuvunga, immuttornikuuvunga laktosefriunngitsumik pullangavunga soorlu. Kisianni eqqarsarlunga naa, eqqissiguma pullakkunnaariartulissaanga. Taava tassa 5 minutsiunngitsorluunniit pullangajunnaarpunga. Eqqarsaatigiinnarnerini soorlu piviusuusorilerujoorlugit. Eqqarsaataannaasullu. Assersuutigalugu imminut ajorineq, imminut mikigineq, imminut ajukkunneq, imminut anaalertarneq, tamakkorpassuit soorlu pisariaqanngivittut. Taava taakkua eqqarsaatit qanoq aporfilersuisarneri imminut takilertaratsigit. Taavalu paasilerlugu peqqinnartorujussuarmiissinnaagaluarlutit qanoq imminut iluaalliortittarsimanerput. Ersarittorujussuanngortarpoq eqqartueqatigiinnermut aamma. Nukippassuit atorsinnaasarpakka inuk ataatsimilluunniit ikiorsinnaanngisara sorpassuarnik oqaluullugu, aaqqissorniarsaralugu, siunnersorniarsaralugu, sorpassuit oqaatsit atorsinnaallugit taanna ajornartorsiorpat uanga ajulerlunga taava aaqqissuunniarsaralugu. Sulerulussimallunga imaluunniit eqqarsaatinniippallaarlunga qasulersimaguma eqqarsartarnikuullunga, naa, stresserpunga, stressi atupilulerpara immaqa ernumaatit assigiinngitsorpassuit killilersuutiliullugit. Tinguartiffigisarneri siullermik uanga atornikuuara soorlu eqqarsaatit nuannerpallaanngitsut. Misiginerini, malittarinerinilu allaat piviusutut immaqa misigisarlugit. Sunnertissimassutigisarlugillu misigissutsikkut. Allaat pinngitsut artorsaatigisinnaallugit. Soorlu nipputtartulersorlunga imminut, kinaassusilersorlunga soorlu, imminut stempilersorlunga soorlu taamatut. Taava kisianni paasilerlugu piffissaq taanna taamatuinnaq eqqarsarlunga. Imaanngitsoq taamatut eqqarsaruma inuunerma sinnera tassa taamaattunga. Peqqinnartumik inuuneqarnissarput Uulariup inuusuttunut eqqaasitsissutigiuartarlugu oqarpoq peqqinnanngitsut atugaasut ilaatigut takusaramigit. Soorlu ilai pujortakkat tungaatigut atuisuupput. Aamma takusarpaat nammineq qasuleraangamik, nå, pujortagassaruna pissutaalluni aamma qasujanerusartut. Iluaqutissartaa tassa timimi aalatitsineq. Uillugut naggussagut taakkua ila aalatinngikkutsigit qerattaqaluttuinnassapput. Soorlu inuit utoqqaligaangamik imaluunniit unittooraangamik sukkut alliartupallannera pisarpat utoqqasaat angutit nassariataartarput, aalassarlutseriataartarput utoqqaanerusut ila pinngortitaagut aalasussatut. Taamaattumik uanga atorniartarpara sukkulluunniit nammineq aamma privatimik uanga timera aalatissallugu, kiagussallunga naggussakka aalaterusaassallugit. Ilungersortilaassallunga puakka uummatigalu pumpertilaassallugit. Koi. Sulinerup nalaani piffissap ilamininnguani aalatinneqalaartarneq ukiumullu ataasiarluni ataatsimoorluni timersortarfimmiittarneq KNI-p kiffartuussiviani sulisut ajoqutissartaqarsorinngilaat. Ajunngeqaaq, nuanneqaaq. Taamaallaat politikkeqarneq suliffeqarfipput. Nuannaarnaqaaq. Sulisut iluarisimaartorujussuullugu oqartarput, aggertarput aamma paasitikkiartorluta qiimmaallannartartoq suleqatigiit iluani sammisaqaqatigiikkaangatta aammalu suliffiup iluani suliat suli nuannernerusumik ingerlanneqarlertartut aamma paasisarparput. Timerput aalatilaarlugu friskenngorsalaarlugu pisarpugut taamaammat. Iluaqutaaginnarpoq ajoqutissartaanik tusarnikuunngilagut. Kommunip sulisui sulinerminni piffissaqartut timimik aalatilaarnissaannut periarfissinneqartarnertik allaffimmiullu qaammammut ataasiarlutik pisoqatigiittarnertik aamma iluarisimaarpaat. Nuannaarnerullutalu, qiimanerullutalu utertarpugut. Taanna iluariuaannarpara. Aamma isumaqarpunga innuttaasunut sullitatsinnut taamatut sapaatip akunneranut 15 minutsinnguaq atuilaartarnerput sullissinnitsinnut ajoqutaanngitsoq kisianni sulisut nuannaarnerulernissaannut pingaaruteqartoq. Taanna assut suleqatigiinnermut nukittorsaataasutut uanga isigisarpara aamma suliffeqarfimmi ila qiimalluni nuannernerusarami inuunitta ilarujussuaq suliffitsinniittarpugut taamaattumik taanna assut innersuunnarpoq suliffeqarfinnut allanut. Suliffeqarfiit allat aamma neriunnarpoq taamatut timimik aalatitsinerusinnaasut. Ersarinnerusuuguni illoqarfimmi timimik aalatitsineq torrassuussagaluarpoq. Uanga isumaliortariaasara malillugu sulereernerup kingorna angerlaraangatta unnuup sinnerani sofami issiarusaarneq taannaasarpoq aamma inuttut qasutitsisartoq. Taamaammat qasunata friskiulluta suliartortassagutta pingaaruteqarpoq aamma aalatitsisarnissarput taamaalilluta nukittunerulluta qiimanerullutalu sulisassagatta angusaqarnerullutalu immaqa. Eqqarsartaatsitsigut misigissutsitigullu peqqissuussagutta taakku ilisimasaqarfiginerunissaat uku arnat naapittarnermikkut paasiartornerusimallugu unnersiorput. Iperaanerujussuaq annertooq misigigakku pisariaqanngitsut iperarlugit. Taava misigissuseq nuannersoq, oqitsoq, asanninneq annertooq misigisarpara. Takunarnermik inuuneq qanoq ingerlariaaseqartoq, inuuneq qanoq ingerlatassaanersoq, eqqarsartariaatsit qanoq ingerlanersut, taakkua soqutiginarami assut. Ingappoq ajoqusuutissarsiortuunikuusimalluni, peqqissimissutissarsiortuusimalluni, imminut anaalertartuusimalluni, pisariaqanngitsunik eqqarsartartuusimalluni ukiorpassuarni. Oqinniarsuanngorpoq inuunera. Imaanngilaq aliasunnaajortunga, kamannaajortunga. Iluangaarmat soorlu kikkunnut tamanut paaseqqunarluniluunniit qanoq iluartigisoq. Kisianni soorunami tamatta assigiinnginnatta inuup nammineq aalajangigassarivaa. Takunnilernermi pisoq pereersulluunniit allanngunngikkaluarluni eqqarsaatinik qanoq misiginera ima nikissinnaatigaaq, allaat qanga pereersimagaluartoq immaqa aliasuutigerujussuartarsimallugu eqqarsaatit qanoq sulisuunerani paasinninnerinnarmi allatorujussuaq pisoq misigileriataarlugu. Tassani ilisarnartarpoq inuit iperaanermi taasarpaat, uummaaritsikkunnaarlugu pisoq aasaqattaarunnaarlugu ila piaarinata pisut aasinnaasaratigit uummaaritillugit soorluli tassa massakkorpiaq misigalugit. Suna tamarmi pikuna iluarsaattariaannginnami kisianni aamma qamani aqqutissarput uagutsinnut eqqornerpaaq tusaalersinnaasaratsigu. Taannalu qamuuna malugigaanni ilumut soorlu misigalugu eqqortuusoq, taava eqqortuusarami. Eqqarsaatinik qinersiuaannartariaqannginnatta. Soorunalimi suleqatigiissinnaapput, aamma suleqatigiinngissinnaapput. Uanga nammineq inuunermi misigisannut ineriartorninnullu assut iluaqutigivara. Aamma inuunermut maniguullunga ingerlaninni soorlu atugassat taakku malinnaavigalugit aamma immaqa taamatorsuaq apeqqusersuinanga ingerlavigisarpara taavalu nuannarisarlugu allat ineriartornerat aamma malinnaavigisinnaallugu. Aammalu inuunermut tatiginninneruneq soorlu taanna tiguartiffigisarlugu allat misigisartagaat taava arlaatigut ilinniarfigisinnaallugu nammineq ingerlaarninni. Oqimaaterseerfigisarnikuusakka qanga nuanniilliorfigisartagakka piffinni aalajangersimasuni isumaat allanngornikuupput. Paasilerakku nammineq uanga sanaaralugit. Paasinikuuakka uanga nammineerlunga qamuuna ilunni pilersitannik misigisarsimallugit. Taakku aalajangersimasut assoruffigisimasakka. Oqinnerusumik taakkua aqqusaartalernikuuakka. Misigissusikka aalajangersimasut misigissuseq ajattorunnaarakkit. Ersigiunnaarnikuuara aliasunnissaq. Ersigiunnaarnikuuara nikallingallunga artorsarfeqarnissaq ajattorunnaarakku. Qaangernagu oqinnerujussuarmik aqqusaartalernikuuara. Qaangigassaannginnami misigisassaannaagamik, inuunerup ilagiinnermi taakkua aqqusaagassat. Ullut soratik ingerlajuarmata ullullu nutaat tamarmik ilinniarfiuarlutik taamatut oqartarneqartut. Maani Sisimiuni sanaartornermi ilinniarfimmi ulluni makkunani pisut pillugit malinnaavigilaassavarput. Sapaatip akunnerani uuma siuliani pikkorissartitsinerit ilaat inuinnarni uagutsinni takornartaalluinnartut ilaat malinnaavigilaassavarput. Taamatullu aamma siunissami sanaartornermi ilinniarfiup qanoq aaqqissugaallunilu takorluugaanera piareersarneqarneralu pillugit paasinialaassaagut. Pikkorissartitsineq uani eqqartorneqartoq KISS-imik taaneqartarpoq, GIS. Taannalu pillugu professori Ole Jacobi aperaarput GIS imaluunniit GIS qanoq paasisariaqarnersoq akivorlu. GIS, GIS kalder man det, det står for geografiske informationssystemer. Og det er et spørgsmål om sådan moderne informationsteknologi, hvor man tager databaser, som man har over ting, som har en geografisk placering. Det kan være databaser over arealer og bygninger. Det kan være over veje. GIS, GIS-imik taaneqartarpoq. Isumaqarlunilu geografisk informationssystem. Qarasaasiarlu atorlugu paasissutissanik pissarsiviusarluni, soorlu nunaminertanut, aqqussinernut, sanaartorfiusunut assigisaanullu. Qarasaasiarlu atorlugu assersuutigalugu illu nunap assinganiittoq. Paasisaqarfigerusullugu tikkuaraanni ingerlaannaq pineqartoq pillugu paasissutissiissaaq. Soorlu illu qanga sanavisimanersoq, illup sananeqaataa qanoq ittuunersoq, kiisalu illu kimik pigineqarnersoq ilaalu ilanngullugit. Imaluunniit aqqusinermiit aqqusinermut allamut sanaartugassanik allanik sananissamut piareersaaniaraanni paasissutissat pissarsiarisinnaavatit, qanoq pilersaarusiornissaq sanaartornissamut eqqarsaatigalugu pilersaarusiorluarnerpaavisinnaanerit anguniarlugu. Tassa ataatsimoortumik nunap assingani pineqartut pillugit paasissutissiiffiuvoq. Nunaminertanut pineqartunut paasissutissat suulluunniit pineqarsinnaallutik. Taamaattumik kommuneqarfinni nunaminertalerisunut atussallugu piukkunnarluartuuvoq. Professor Ole Jacobi aperaarput pikkorissarnermut pineqartumi kikkut peqataanersut. Det er i virkeligheden Danmarks Tekniske Universitet, som laver et kursus under det, der hedder åben uddannelse, og det er til folk, som er i erhverv i forvejen. Det er ikke vores egne studerende. Og den slags uddannelser kan man så udbyde, og det laver vi så i samarbejde her med Bygge- og Anlægsskolen. Imaattoruna DTU, tassa Dansk Teknisk Universitet, pikkorissarnermik ingerlatsisuuvoq sanaartornermik ilinniarfik peqatigilluinnarlugu. Pikkorissartullu tassaapput pineqartumut suliaqareersimasut imaluunniit suliaminnit ingerlatsisut. Kiisalu Qallunaat Nunaanniit aamma pikkorissaqataasoqarpoq. Pikkorissarnerlu ulluni 14-ini sapaatip akunneri naaneri ilanngullugit ullaamiit unnummut ingerlanneqartarluni. Pikkorissaqataapput pikkorissaqataasut, ersarippoq pikkorissaqataanerminik soqutiginnilluartuusut aammalu eqiasuilluartuusut suliaminullu tunniusimalluartuusut nersortariaqarpullu. Pikkorissaqataasut ilaat Helene Sofia Sandgreen Ilulissat Kommunianeersoq aperaarput pikkorissarnerminut atatillugu paasisamik ilaat suliffimmini, tassa Ilulissat Kommuniani, atorluarsinnaanerai. Ilaanarujussuaq. Uagut aamma qarasaasiartaarnikuugatta GIS nunaassilerummut. Taava taanna uanga ilisimasaqarfiginngivissorakku aatsaat massakkut tassa toqqammavia. Tassa aatsaat ilikkagaqarfigivara. Taava angerlaruma ilinniaqqaartussaassavara qanorpiaq taakku programmit qanorpiaq ingerlariaaseqassanerlunga misissuataaqqaassavara. Kisianni tassa angerlaassaqassuunga. Atorluarsinnaasussatut paasiviuk? Suu. Tassa ukua pisariillisaanermut pappiliarsorneq pivallaarnagu qarasaasiaq atorluarlugu ingerlanneqarsinnaanera assorsuaq paasisaqarfigivarput. Taavalu illoqarfimmi nunaminertalerinernut tassami oqilisaanissamut iluaqutaasussarujuuvoq. Paasigaanni imatut aamma ilaqannguatsiartoq soorlu nunaminertaannaat pineqanngitsoq soorlu aamma illut sanaartorneqarsimasut, qanga sanaartorneqarsimasut, kikkunnut pigineqarsimasut assigisaanillu ilanngullugit aamma qarasaasiamut immiussuunneqarsinnaasut. Tassa taamatut aamma uani kursusi iluani tamakkua qanormaa sapinngisai. tamaasa paasisaqarfigivagut. Assorsuaq nuannerpoq qanoq. Isumalluarnarfiuvoq qanoq oqitsigisumik suleriaasissamik angusaqarfiusinnaaneranut. Peqataasut ilaat Asiameerput ilaallutilli Grønlandimeerlutik taavalu aamma kommuneqarfinneerlutik. Taakkua soorlu nuna tamakkerlugu taamatut nunaminertani isumagisaqartut suleqatigiillutik taamatut suleqatigineranut oqilisaataasinnaasut taama takorloorneqarsinnaanerluni. Suu, taamaappoq. Tassami ukua ila nutaaliat qarasaasiaq atorlugu attaveqatigiissinnaanerit atorluarneqarsinnaanerit atatillugu isumalluarnartortalerujussuuvoq. Uggornaannarami kommunit pingasuinnaat ilaatitaqaramik kommunini 18-ini. Taannartaa uggornaqutaavoq. Tassa imaappoq kommunit amerlanerusut peqataasinnaasariaqaraluarput uuma pikkorissarfigassi nuna tamakkerlugu ingerlatinneqarnissaanut. Suu, tassami ila una saqqummernera nutaajoriarmat aallaqqaataaniilli tamatta ilaagaluarutta ajunnginnerpaajussagaluarami. Taamatuttaaq pikkorisseqataasut ilaat Tele Greenlandimi sulisoq Michael Kreutzmann Petersen aperaarput pikkorissarnermini paasisami ilaat suliffimmini atorluarsinnaanerai. Assersuutigalugu Tele sineriak tamakkerlugu soorlu sakkortusaavinni repeaterinik taaneqartartut soorlu nalunaarsorneqarneri tamarmik database iluaniikkami qarasaasiami. Taava sanilliullugu nunap assinga marluutillugit sulilersinnaapput qanoruna. Soorlu nunap assinga isiginnaarlugu arlaat toqqarukku sakkortusaavik tuuginnarlugu taava paasissutissat tamaviisa saqqummerneqarsinnaapput taamatut. Taamatut uanga isigisinnaavara atorneqarsinnaanera. Assut oqilisaataasinnaavoq ulluinnarni sulinermi taanna tassuuna. Tassa imaappoq Tele Greenlandimi suliffissinni ilissi aamma tamanna periuseqassystemeri taamaattoq atorfissaqartipparsi. Suu, taamaattorujussuuvoq. Atumisaalereerpoq maannakkut kisianni misiliutaannarallartumik ingerlavoq maannakkut. Pikkorissaqataaninni takornartani arlaannik saqqummertoqarpa soorlu suliappit iluani atorluarneqarsinnaasunik? Tassa tikeqqaaratta aallartikkatta, qanoruna. Ilisimasakka nunap assinganut taavalu qarasaasiap iluaniittut paasissutissat taakku suleqatigiinnissaat tassa ilikkarparput maani. Tassa immikkoortillugit nalunngisaqarfigaavut qaapiaannarlugit imatut nalunngilagut uku una aamma nalunngilarput. Kisianni maani ilinniaratsigu taakku marluutillugit suleqatigiittunngorlugit. Tassa taanna assut paasisaqarnartorujussuuvoq taamatut. Imaannguatsiarpoq tassa taamatut nalunaarsuinermi periutsit eqaallisaarinikkut aamma pisarillaarinikkut siunissami paasissutissarpassuit kikkunnilluunniit atorneqarsinnaasut qarasaasiamut ikkussuunneqarsinnaapput taavalu sulinermi siunissami eqaallisaataallugillu immaqa aamma piffissami sipaarutaalersinnaallutik. Tassa siunissami eqqarsaataavoq tassa internetti atorlugu tassa taakku paasissutissarparujussuit atorneqarsinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu makku suliffeqarfissuit soorlu Namminersornerullutik Oqartussat, Tele, Royal Greenland, soorlu tamakku paasissutissat ataatsimoortinneqarsinnaapput soorlu uanga Telemi kommunimi tunngassuteqartoq soorlu arealtildelingit soorlu ledningit sukkoorpat, imik aqqutaaq sukkoorpat. Internet atorlugu tassa paasiniaasinnaavunga uani qillerisinnaavunga uani assaasinnaavunga uani soorlu sukkasoorujussuarmik paasineqarsinnaavoq tassa internet atuinnarlugu tassa. Taanna siunissami taanna tassa takorloorneqarpoq atulissasoq taamatut. Tassa maannakkut pappiararsornerujussuit assigiinngitsut atuuttut tassunga paarlaanneqarsinnaapput taava piffissami atuilluarluni. Tassa maannakkut imaakkami pappiliarsornerujussuaq soorlu inuppassuit aqqusaaqqaarlugit pisarput periuseq maani taamaakkami. Kisianni soorlu tamakku atuleruni soorlu attuumassuteqaannartut taamaallaat oqaluullugit imatut tamaasa tulleriiaaqqissaarnagit soorlu bureaukratimik taallugit ilaa soorlu. Taama piukkatserpallaarunnaarluni immaqa taama atorneqarsinnaassagaluarpoq. Maannakkut kursii naammassigussiuk suliffinni uteruit, qanoq ingerlateriaqqissaviuk taava suliffinni? Tassa taanna pissanganartoq, tassa imatut, atuarnitta nalaani tassa una ilinniartitsisortoq tassa oqaluttuartorujussuugami tassa, qullersat, suliffimmi tassani qullersat tassunga ilaasariaqartoq, pisariaqartoq una, qanoq taasarpaa, sakkoralugu una, qanoq oqilisaataatiginersoq, tassa uterutta, tassa ittugut oqaluttussaavugut, tassa imaappoq, tassami, qanoq taassanerpara. Tassa imaappoq aamma, suliffimmi pisortat aamma una, systemi periuseq, aamma paasisariaqaraluarpaat kursi aallartitsinnagu. Suu taamaappoq. Tassa maanga, tassa qinnuteqarama uanga maanga ilaaniarlugu tassa imatut, naluara sumut tunngasuuppiarnersoq. Tassa soorunami nalunngilara ilaa nunap assinganullu qarasaasianit tunngasuusoq. Kisianni, qanoruna. Imatut annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilarput maanngarutta. Taamatut taasinnaavara qanormaa. Imatut piareersimarpiarnata soorlu. Tamatta oqalunnitsinnut taamatut isumaqatigiittorujussuuvugut taamaassimalluta tamatta. Kisianni ingerlanerani tassa pissarsiaqarnartorujussuuvoq taamatut taallugu. Tassa imaappoq angerlarussi, suliassarsi annertungaatsiarpoq tassunga tungaatigut. Suu taamaappoq tassa. Siunissami suleriaasissaq nutaaq GIS, Geografisk Informationssystem, nunarsuaq tamakkerlugu atorneqalereersimasutut oqaatigineqarpoq. Pikkorissaqataasullu ilaat Aasiameersoq Benedikte Olsen taassuma erseqqissaatigaa taanna pikkorissartitsineq siunissami ingerlanneqarluinnartariaqalersoq. Ilumut tassa sumiluunniit aallartikkaanni, taanna pitsaanerpaarpaajugami, aallartikkaanni taava ilaartorneqarsinnaagami taavalu ukua paasisat amerliartornerani, taava tassa qarasaasiamut ikiorarlugit, taavalu inuinnaat aamma nammineq, soorlu iserfigalugu takusinnaanngorlugu, soorlu Nuummi qanoq inoqartigaa, arnaq qassiuppat, imaluunniit meeqqat ukioqanngitsuninngaanniit 14 tungaanut ukiullit qanoq amerlatigaat. Taavalu titartaganngorlugit aamma nuisinneqarsinnaallutik. Imaluunniit nunat assinngorlugit. Soorlu suut tungaaniinnersut. Soorunami ila allat una pingaarnerpaarpaajusarami, allattorsimasat. Taakkua immiunnissai qarasaasiamut. Immiutereeraanni ukua nunat assingi pigereertarpagut. Tassami naammasseqqissaaqanngikkaluartut. Kisianni nunat assingi tigusinnaavatit. Kisianni tassa paasissutissat taakku. Paasissutissarpiaat. Tassa taakkua amigaataagamik suli qarasaasianut immersuunissaat. Taanna oqarsinnaavugut Aasiaat eqqarsaatigissagaanni suli aallartinneqanngitsoq. Ila pigaagut paasissutissarpassuit kisianni immersuullugit atorsinnaanngorlugit tassunga programmimut tulluartunngorlugit tamakkua piginngilagut suli. Immersuunngitsinngilagut suli. Tassa imaappoq siunissami suliassaali qilernavianngilasi GIS eqqarsaatigalugu. Suu, tassa suliassarikutsoorpugut. Taavalu aamma massakkut ila Aasiaat eqqarsaatigissagaanni nunat assilioriaaseq. Ila suna tamarmi nutaanngoraluttuinnartarami. Taava massakkut aamma nunat assilioriaaseq aamma allanngoriartuaarpoq. Taava taamaalilluni pitsaasupilorujussuussagami piffissaqalerluta allanut. Una allanngornerani. Qarasaasiaq atorlugu suna tamarmi ajornannginneruleriartuaarami. Taava tassa suliaq tassunga atatiinnarniarlugu pitsaasupilorujussuussagami taanna massakkut ila kursusereernitta kingorna. Kisianni tassa pingaartupilorujussuugami kursusereeraanni ingerlannissaa ila ukiup affaa qaangiuppat aallartinniaraluaraanni atorsinnaarpiannginnami taannartaa. Taava taamaattumik angerlariarluta aallartipallalluta assut taanna kissaatigaarput. Periarfissaqarpisi? Periarfissaqarpugut. Sanaartornermik ilinniarfik siornatigut eqqartorneqartarnikuuvoq teknikkimut soqutigisalinnut immikkut ilinniarnertuunngorniarfittut atorneqarsinnaanera eqqarsaatigineqarluni. Ullunili makkunili Qallunaat Nunaanninngaanniit atuartitaanermut ministeriaqarfimminngaanniit sanaartornermik ilinniarfik tikeraarneqarpoq. Inatsisitigut qanoq periarfissaqartiginersoq misissuiffigineqarluni. Tikeraarterpullu maani sanaartornermut ilinniarfimmi Jesper Jans atuartitaanermut ministeriaqarfimminngaanneersoq aperaarput inatsisitigut misissuinerit sumut killinnersut. Der er selvfølgelig nogle behandlinger, der skal overstås. Vi satser på, at det danske Folketing skal vedtage en ændring af den eksisterende lov, så den også kan sættes i kraft her i Grønland. Og tilsvarende så skal Landstingets udtalelser om, ja, det hedder en kongelig anordning. Soorunami inatsisit ilaannit allannguuteqartittoqartariaqarpoq. Siunertaraarpullu Folketingip allannguutissatut siunnersuut akuerissagaa. Imaalillugu aamma Kalaallit Nunaanni pineqartumi ilinniartitaanermut inatsit atuuttussanngortinneqassalluni. Taamatuttaarlu Kalaallit Nunaanni Inatsisartut akuerissagaat naatsorsuutigilluinnarparput. Tassami kunngip imaluunniit dronningip peqqussutaa nutaassaq taanna pillugu. Taamaalisoqarpallu neriuutigaarpummi taamaalisoqassasoq naatsorsuutigalugulu allannguutissatut siunnersuutissap akuerineqarnissaa. Taassumami tungaanut piareersaateqarsimavugut annertungaatsiartunik. Aap taava naatsorsuutigaarput qaammat aggustip ukioq 2000-imiit teknikkimut soqutigisalinnut ilinniarnertuunngorniarfik maani Sisimiuni aallartissinnaassasoq. Sanaartornermut ilinniarfiup pisortaa Jokum Møller, HTX tassa tamatta taaneqartarpoq, teknikkimut ilinniarnertuunngorniarfik pillugu aggustip ukioq 2000 piareersimassappat aallartissappat ilinniartussaqarnissaq aammalu ilinniartitsisussaqarnissaq pillugu piareersimanersut aperaarput. Imatullu akivoq. Tassa inatsisertaa una akuerineqariarpat, aalajangiunneqariarpat taava tassa meeqqat atuarfianni tunngatillugu paasiniarussaagut. Taavalu aamma akuerineqariarpat una siunnersuuterput inatsisitigut akuerineqariarpat taava tassa aamma piareersaatit assigiinngitsut aallartigullu aallartittussaavugut, tassani aamma ilaapput ilinniartitsissanik pissarsiorneq. Tassalumi eqqaasinnaavara tassa makku ilinniartitsisussat immaqa tassaanerussapput ingeniørajuit allallu gymnasiumit atuartissinnaasoq. Taamatut atuarfik imaluunniit ilinniarfik manna aamma atuarfinngorpat, taassuma illorsuup iluani inissaqartitsisimagassi taamatut pilersaaruteqarpusi, qanoq inissaqartitsivisi? Tassa maani sanaartornermut ilinniarfimmi assigiinngitsualuppassuarnik massakkut ingerlatsereerpugut. Makkua assassornermut ilinniartut sanasut, ruujorilerisut, qalipaasut atuarput, teknisk assistance atuarput. Nunniuinermik tunngasunik ilinniartoqarpoq. Taavalu aamma pikkorissarnialuppassuit ukiup ingerlanerani ingerlattarpagut. Taamaalilluta inissangaatsiarsuaq atortarparput. Kisianni tassa naatsorsuutigaarput teknisk gymnasie eqqarsaatigalugu atoraatigikkutta ataatsip aallartissinnaassappata taava tassa atuarfik ulikkaarsinnaallatsigu. Taamaattumik amerlanerussagaluarpata ilinniartussagut siunissami allaliorneqaat taava alliartariaqassavarput ilinniarfipput. Ukiuni kingullerni Dansk Teknisk Universitet suleqatigalugu assigiinngitsunik pikkorissartissarpusi. Sanaartornermut ilinniarfik imatut inerisaatigiva Qallunaat Nunaanni universitetit nallipajaarlugit aamma ingerlatsilersinnaassalluni siunissami? Naamik, taamatut eqqarsaateqanngilagut, kisianni siunertaraarput makkua teknikkimut tunngasut aamma nunatsinni pingaartinneqarnerunissaat aamma ilinniartitaanerup tungaatigut, taamaattumik una teknisk gymnasium aallartipparput, aamma tassunga ilaalluinnarpoq Danmarks Tekniske Universitetip suleqatiginissaa. Tassa uani siunertaraarput inuiaqatigiit iluanni teknikkimut soqutigisaqarnerup allisarnissaa. Taamaalilluta aamma soorlu immaqa amerlanerusunik ingeniørinik ilinniartissinnaassagutta immaqaluunniit qaffasinnerusumik teknikkimut ilinniarsimasunik ilinniartitsisoqarnissaa taanna anguniarsaralugu massakkut tamakkuninnga assigiinngitsunik aallartivugut, aallartinniarpugullu. Juku naggataata tungaatigut erseqqissaatigilaarsinnaaviuk teknisk uuma gymnasiap aallartittussatut pilersaarutigineqartup sumerpiaq imaqarnissaa? Tassa una teknisk gymnasiaavoq, soorlu maani natsinni massakkut, massakkorpiaq gymnasiaqarpoq. Kisianni una teknisk gymnasia tassaavoq ilinniartut immaqa teknikkimut soqutigisaqartut. Aamma matematikkimut soqutigisallit. Taavalu aamma pinngortitalerinermut tunngasunik soqutigisallinut piukkunnartorujussuuvoq atuarfigissallugu. Taamaattumik aamma qaammarsaanitsinni tamanna erseqqissartussaavarput. Soorlu palasinngorniassaguit immaqa ajunnginnerussaaq, massakkut gymnasiareersoq sumi gymnasiaruit, kisianni soorlu ingeniørinngorniaruk imaluunniit teknikerimut allamut atuarniaruk immaqa una teknisk gymnasia soqutiginarnerussagaluarpoq. Qalipagaq qanillillugu misissuataaraanni kalaalerpaluttunik ilusilersugarpassuaqarpoq qalipaaterpassuaqarlunilu. Qalipagaq ataasiinnaanngitsoq qalipakkalli arlalippassuit taamak suliaapput, amerlanertigullu tupilak akornanniittarpoq. Eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq Miki Sanimuinnaq Christiansen 1971-imi Sisimiuni inunngortoq eqqumiitsuliaminik alutornarluinnartunik maajip 24-ata tungaanut alakkarneqarsinnaasunik Taseralimmi saqqummersitsivoq. Ja, det er en hobby. Aliikkutaralugu sammisartagaraara, taamatut suliaqartarpunga qasuersaateqartarnissara. Jeg har brug for at afstresse. Pisariaqartittarakku, taama iliortarnerlu iluarinartorujussuuvoq. Nuannersuuvorlu inuit allat takussallugit nuannarisaannik suliaqarsinnaalluni. Kan lide at se på. Miki illuliassani titartaasartutut ilinniarsimasuuvoq, aatsaalli 2010 aallartinnerani tupilaallu titartartarlugit aallarniutigalugit eqqumiitsuliortalersimavoq. Jeg tegner, fordi jeg godt kan lide det, og det har været en naturlig del i min opvækst. Titartaasarpunga nuannarigakku, titartaanerlu peroriartorninni nalinginnaasumik ilaalluinnarsimavoq, taamanerniillu attattuarsimavara. Tassaana panimma angajulliup tullia sinnassartarlugu atuffattarakku, ilaatigut titartaaqatigisarlugu. Kalaallit oqaluttuaatitoqaat atuartartorujussuuagut, taamaallungalu tupilannut tunngasunik nassuiaattussanngorakku tupilak titartarpara, ingerlatiinnarparalu, tassanngaanniillu ineriartorusaarpoq. Og det har så udviklet sig. Qalipakkat misissorluaraanni akornanni illut inissiallu takuneqarsinnaasarput, taakkulu ilaasarnerat oqaluttuarisaanermut ilaaginnartut Miki oqarpoq. Jamen, de hvide bouldblokke, det er jo fra min barndom. Inissiarsuit blokkit qaqortut uanga meeraaffigisimavakka, Aqqartarfik Tuumimi peroriartorpunga. Meeraaninnilu eqqaamasakka nuannersut tassaniipput. Kalaallit Nunaatalu oqaluttuarisaaneranut ilaapput. Tassa issunik ujaqqanillu illuikkianiit qisunnik illulianut kiisalu illorsuarnut portusuulianut betongimit sanaanut ilanngullugit, taamaalillunga oqaluttuarisaaneq ilaatippara. Så det er jo ligesom for at fortælle en historie. Miki Sanimuinnaq Christiansenip saqqummersitsinera marsip 18-iani ammarneqarmat uku immiussaapput. Isersimasullu oqaloqatiginissaanut Miki piffissaqarluarmat aperaara takuniaasoq qanoq isumaqarnersoq paasineraa. De er heldigvis rigtig glade for dem. Qujanartumik nuannarisorujussuugaat, isumaliorpungalu ajornanngitsumik qalipaatit nuannequtaasartut nuannarisaraallu. Aamma ilutsit amerlasuut ilisarnartoqartaramik oqaluttuassartaallu. Historierne. Miki nulianilu arfineq-marlunnik qitornaqarput, eqqumiitsulianillu titartaasalernerminut taakku ilaat aallarniutaasimanerarmagu aperaara qitornaasa arlaata eqqumiitsuliorneq soqutigilersimaneraa. Ikke rigtigt, men jeg håber, at det Imatuunngitsoq, udvikler sig. Kisianni neriuppunga ineriartortoqarumaartoq. Massakkummi piffissaq allarluinnaavoq, allarpassuit taakkununnga pingaaruteqarlutik. Uangami aamma taamaassimavunga. Aatsaat 2010-mi pimoorunnerullugu titartaasaleqqippunga. Taamaammat nammineq inuunertik atussavaat, neriuppungali piffissap ilaani titartaarusuttoqalissasoq. Jeg får lysten til at tegne. Killilersuineq tamakkiisumik peernissaa qilanaarinarpoq. Kulturip illorsuaq Taseralik inunnit ornigarneqarluartarpoq. Covid-19-ili pissutigalugu allarpassuit assigalugit inuit isersimasinnaasut siornali killilersugaasarsimapput. Killilersuinerilli maanna qasukkariartortinneqarput. Naatsorsuutiginikuuarput soorunalimi ammariartuaartoqarnissaa isersimasinnaasut eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma taakkununnga tunngatillugu, isersimasinnaasunut tunngatillugu aamma 150-inut ammaateriaannarneqarnerput taanna uagutsinnut ajunnginnarpoq. Taseraliup inersuani issiaviit ingiffigeriaannaagaangata 258 issiasinnaapput. Talinngatinneqaraangatali inuit 300 isersimasinnaallutik. Killilersuisoqarnerani isersimasinnaasut 100-nut killeqartinneqartarsimapput maannali amerleqqinneqarsinnaalerlutik. Tassa imatut paasivarput massakkut inersuarmiissinnaasut affai akuerineqartut. Tassa inuk ataaseq 4 kvadratmeterimik ineq inissisimasinnaanngortuugami tassa imaappoq. Imatut paasisassaavoq inuit 150 taqamaniissinnaassapput. Ukua 150-inngorneri assorsuaq iluaqutaassapput takorluarparput. Ingeri isumalluarpoq killilersuinerummi nalaa atoruminarnerpaasimanngilaq. Inuunerilipajaarnikuugatsigumi ilaa ukioq ataaseq sinnerlugu taamatut pineqarnerput imaannaanngilaartorujussuusoq. Taamaattoq ingerlatserusaartuarpugut ullumimut tikillugu. Taseraliulli avataatigut nammineerlutik aaqqissuisartunut oqitsuinnaasimanngilaq. Soorlu nipilersortunik tusarnaariartut assersuutigiinnarlugu upernaaq manna Arctic Sound ingerlanneqarpoq. Aaqqissuisunut imaannaanngitsorujussuunnguatsiarpoq taanna 100-innaat isersimasinnaaneri taamaasillunilu amerlanerusinnaannginneri aamma isertitatigut malunniuteqartorujussuuvoq. Ingerip oqaatigaa killilersuinerup nalaani Taseraliup nammineq aaqqissuussaminik ingerlaniarnera ajorpallaarujussuarsimanngitsoq. Taseralimmut imatorujussuaq sunniinerluuteqanngilaq. Ukuali aaqqissuussat soorlu inunnik amerlanerusunik isersimasoqarsinnaaneranut tunngatillugu uggornartarpoq amerlanerusinnaannginneri. Kisiannili aamma illoqarfitsinni piumassuseq aamma apeqqutaalaartorujussuuvoq taamatut aaqqissuussinitsinni aggiasartut qanoq aggiatigisarnissaat aamma apeqqutaalaartorujussuugami. Taseralimmik atuisut amerlanerulersinniarlugit pilersaarutit assigiinngitsutigut siammartertuartaritik Ingeri oqarpoq. Aqqutit tamaavissuisa aqqutiginiarsarisarpagut sapinngisarput tamakkerlugu. Taamaakkaluartorli soqutiginninneq maanga suli killeqalaarpoq. Amerliartorput malunnartumik assut maanga soqutiginnillutik isaasartut. Inuilli katersuussinnaasut killilersorneqarnerat qasukkariartulermat Ingeri neriuuteqarpoq. Amerlanerulluta taavalu killeqanngitsumik aamma taanna katersuussinnaaneq tamatta maqaasivarput. Taannalu qilanaarutigisorujussuuarput tamatta taamatut aaqqissuussanik inuuniuteqartuusugut killilersuineq unitsinnissaa. 38-nik ukioqarpoq, Kangaamiuni peroriartorpoq, ilinniartitsisuuvoq, uini meeqqatillu pingasut Sisimiuni najugaqarput. Taavalu massakkut tassa politikkimut iserpunga. Pingaarsimavoq Qeqqata Kommuniani. Kirstine Olsen, kommunimut qinersinermi 67-inik taaneqarami, maanna Qeqqata kommunalbestyrelsiani nutaartanut ilaalluni kommunimi politikeritut sulisussanngorpoq. Ajornartorsiutinik takusaqarsinnaagaanni taavalu siunnersuutissaqaraanni, aaqqissuutissaqaraanni, inuit amerlasuut aamma taakku tarrarsorfigisinnaasaramikku ilaa soorlu uanga siunnersuuteqaruma taava arlallit isumaqaruni taanna isumassarsialaasoq taanna taava illoqarfiup iluani, kommunilluunniit iluani pitsanngorsaanermut atorneqarsinnaappat, taanna tassa sulissutiginiarlugu, ataatsimoorussamik inuit oqariartuutaat aallaavigalugit aamma taanna sullissisinnaaneq pillugu tassa kommunimut sassarnikuuvunga. Kirstine aperaara nammineq inuttut sunik soqutigisaqarnersoq qinikkatut sulinissamini nukittoqutigisinnaasaminik. Nuannarisaraakka inuttut ineriartornermut sammisut. Inuttut nammineersinnaaneq, ineriartorneq, illoqarfiup iluani nutarterineq, illoqarfimmiuppat inuttut ineriartorneruppat tassa piorsaaneq, nutaaliorneq, taanna ilisarnaatigivara taavalu sulianni aallussilluartarnera. Kommunalpolitikeri kinaluunniit qinigaaffimmini sunniuteqarluni suleqataarusuttarpoq, ineriartortitseqataarusullunilu aamma Kirstina. Qeqqata Kommunia najoruminartuutikkusullugu tikikkuminartoq, inuuffigalugu nuannersoq. Taavalu uku aamma ammaassorusukkakkit soorlu periarfissanik assigiinngitsunik sulinermiuppat, takornarialerinermiuppat, allatut suliaqarneruppat periarfissanut taava ingerlanneqarsinnaasut taakku suleqataaffigerusullugit. Kirstinap ataataa Kangaamiormiu Barnabas Larsen aamma Qeqqata Kommunianut qinigaavoq, taamaalillutik ataataq panialu kommunalbestyrelsimi sulisussanngorput. Pissangagisorujussuuara, suleqatigiinneq aamma allaassagami ataataq panillu suleqatigiittarput soorunami ulluinnarni inuunerminni, kisianni aamma uani politikkikkut taanna aamma allaassagami suleqatigiinneq assut taanna iserfigissallugu pissangagivara. Kisianni aamma soorlu ataatsimiititaliani assigiinngitsuniit tussaagatta imaassinnaavoq arlaatigut soorunami naapiffeqartussaagut, kisianni aamma allatigut sunniuteqatigiiffissarput aamma ataatsimiititaliani allaniissaq. Kirstinap ataataa politikkimi nutaajunngilaq, nunaqarfiup aqutsisuini qinigaavoq aammali siusinnerusukkut kommunalbestyrelsimut ilaasortaareersimalluni. Kirstinamut qanormita sunniuteqarsimava? Pinngitsooranit soorunami maligassiuivoq tassuuna. Peroriartorpunga suliaqartoq nunaqarfinni aqutsisutut. Sorpassuarnik suliaqartarpoq, ilaanni unnuit ilanngullugit ataatsimiisitsisarluni, weekendiugaluarpat, unnuagaluarpat, ulluugaluarpat, tassa tunniusimasorujussuuvoq nunaqqatinik sullikkusullugit. Tassuunakkut aamma soorunami piumassusermik tunivaanga inuiaqatigiinni sullisserusussusermut. Louise tupangaarami qeqqiinnaraluarpoq. Septembari 2020 utersaaqqaalaassaagut, taamanimi atuakkiorneq taallialerinerlu pikkorissarfigalugit højskolemiittoqarmat Kiinnguaq Lennert peqataavoq, pikkorissaqataanerminnilu atuakkiaaraliorluni misilippaa. Meeraagallaratta pinnguartarfiginikuusagut, meeraagallaratta meeraqatigullu qanoq ittarnigut, taamanikkut digitali atunngikkallarmat qanoq inooriaaseq, taanna saqqummiutissallugu pingaartissimavara meerarpaluttunngorlugu. Taavalu taamanikkut pisarsimasut qaffakaariarmata allatassara ingerlaannartumik allallugu takorluukkakka aallaavigiinnarlugit. Ulluni arfineq-pingasuni pikkorissaqataanermini meeqqanut inersimasunullu tulluarsakkanik marlunnik atuagaaraliorpoq. Saniatigullu arlalinnik taalliorluni allannerlu soqutigisarigamiuk pikkorissaqataanini suliaqarusulernermik kinguneqarnerarpaa. Periarfissaqaruma, periarfissakka ammatippakka atuakkialiornissara siunertarilerpara massakkut. Aamma imminut massakkut kisimiiffeqarnera iluatsillugu allarujoorniarlunga takorloorpara. Kalaallisut atuakkiat Kiinnguup soqutigisarai atuartarlugillumi. Kisianni imatut ullut tamaviisa atuartuunngilanga. Periarfissaqartillungali atuarsinnaasarpunga, aamma meeraqarama perorsagassani isumagisassannillu. Atuassagaangamili piviusunut tunngasut soqutiginerunerarpai. Maannakkut inooriaatsimut tunngasut aamma qanga inooriaatsimut tunngasut atuarlugit nuannarisorujussuuakka. Taavalu aamma inuunitta ineriartornerani qanoq allannguuteqarsimatiginersut. Taakku aamma soqutigisaralugit. Uku piviusulersaarutit nuannarineruakka atuassallugit. Oqaluttualialli aamma soqutiginartoqartartut Kiinnguaq oqarpoq. Niviaq Korneliussenillu atuakkiaa Homo sapiens assersuutigaa. Uisitsisorujussuuvoq massakkut inooriaatsimut taavalu qanoq paqumisunnissarput qaangeriartornissaa eqqarsaatigalugu. Aamma torraasorujussuuvoq atuakkioriaasia nuannareqaara atuarakku taanna atuagaq. Aamma qamuuna pilerisutsitsilerpoq qanoq namminneq aqqusaarsimasat aallaavigalugit atuakkialiornissannut. Uani taama sunniuteqarpoq atuakkiaa Homo sapiens. 2020-mi pikkorissaqataanini sioqqullugu Kiinnguaq aamma 17-inik ukioqarluni pikkorissaqataasimavoq. Neriuutigineqarpaalu pikkorissaasarnerit ingerlanneqartuaannartassasut. Neriuutiginaqaaq ukiuni qanittuni taamatut periarfisseeqqittoqarsinnaassasoq, tassami ilisimatunerusunik siunnersorneqarnissaq taanna amigaataasorujussuuvoq nunatsinni. Taavalu aamma kissaatiginaraluarpoq atuarfeqalersinnaaneraluunniit ilinniarfeqalersinnaaneraluunniit tassunga attuumassutilimmik assut amigaataanera malunnarpoq. Aammalu meeraqatai neriartorlutik. Ukiut kingulliit 15-it assiliivissornermi assut nuannarisaqarpunga. Annerusumillu assiliivik filmilertagaq atortorisimallugu. Kisianni 1990-ikkut aallartisimalereersut digitalit assiliiviit saqqummeriartuinnalersimapput ullumikkullu assut atugaalernikuullutik. Tamakkununnga aamma ussernartorsiulaartarama taava 98 naajartortoq digitalimik assiliivissorlunga misileraassalerpunga ilumut pitsaanersoq tassami takuniarlugu. Sunaaffami ajorpallaanngitsukasik. Taava taamani tassa assiliineq digitalimik ingerlaterusaartalerakku sunngiffinni imaluunniit sulinnut atatillugu assilerujoortarama katersuisarpunga. Taavalu taamanimiit ullumikkumut tassa ingammik 1999-imiit katersulersimallugit tamakku digitalimik assiliisartakkakka. Katersoraangakkit CD-ROM-inut imaattunut aamma immiuttarpakka tassa nuullugit qarasaasiamut iliorareeraangakkit. Tassalu uku CD-ROM 99-iminngaanniit 2001 tungaanut katersorsimasakka taakkuupput. Takusaqarfigisassavut 99-iminngaanneerput tassa ukua marluk. Taakkua 8000 sinnilaalaalaannguarlugit assinik imaqarput. Taakkulu ilai 150 missaat massakkut uani aallakaatitami takulaassavagut. Annerusumillu tassa Sisimiuninngaanneersupput soorlu Sisimiuni pisartunik assilisakujuit. Taakkualu isiginnaajutigalugu oqaluttualaassavakka. Tassa imaattoruna Sisimiut najugariarakku assilisaqattaassallugu nuannarisartorujussuuara. Soorlu ulluinnarni sunngiffinniluunniit assiliivik kaasarfimmiorujussuartarakku illoqarfiup suatungaaniikkaluaraangamaluunniit assiliinissamut periarfissaqartuartarpunga. Amerlasuutigut assiliissaqqissinnaasooqarsigalugu isikka tappitsittartorujussuuakka. Ingammik silap qanoq innera isiginiartarlugu. Soorlu seqineqarsimappat qaamaneq assiliinissannut atorluarsinnaanerlugu misissukujuttaraluarpara, tassa misissukujuttarpara. Imaluunniit sammiviit qanoq assiliisassaqqigaangakkit assiliniartarlugit. Taava aamma takutilaarusuppakka 99-imi juunip aallaqqaataani meeqqat ullorimmassuk taamani Sisimiuni meeqqat meeqqerivinniittartut illoqarfimminni angalaartut. Meeqqat ukua ulloqartalermatali ukiut tamaasa Sisimiuni ileqqorineqartalersimasut meeqqat malunnartitsiniartarlutik soorlu atisalersukujuullutik imaluunniit arlaannik oqariartuuteqarlutik kommunip allaffiata silataanukarlutik imaluunniit illoqarfimmi angalaaqatigiittarlutik. Meerarpassuit ataatsimoorlutik angalaaqatigilillaraangamik alutornartartorujussuupput amerlasuut atisalersorsimasaramik imaluunniit qalipassimasarlutik. Mikinerpaartannguit ilaatigut paatsuungarpasilaartarunaraluarput susoqarnersoq eqqarsaatigerpasillugu. Kisianni inequnartaraat qalipassimariaraangamik atisalersorsimariaraangamillu assut alutornaqutigisaramikku. Taamaammat aamma taanna ulloq assut malunnartinniartartorujussuugaat juunip aallaqqaataa. Aamma nipilersortunik assiliinissara aamma soqutigisartorujussuuara. Ukiumi ingerlanerani nipilersoqatigiit erinarsoqatigiilluunniit arlalissuit Sisimiunut tikittarput tusarnaartitsiartorlutik. Tamakkulu tikikkaangat tusarnaartitsigaangatalu arajutsinianngittarakkit arlalissuarnik assileqarfigisarpakka. Soorlu aajukua qamanerlunngikkuma qallunaat imaluunniit Skandinaviami nunat arlaanneersut Corona Arctic agissanik tusarnerliunnartumik Sisimiut katersortarfianni 99-imi september 24 tusarnaartitsisut. Taamaattunik tikittoqajuilaartarami alutornartartorujussuupput soorlu angiarpalaartut radiuk tusaaginnartarnikuugaluarlugit. Taava aamma qallunaat erinarsortartut tusaamasat aamma tikittarput. Soorlu taakku ilagaat Lis Sørensen aamma nalunnginnerarluartoq. Taanna 1999-imi KNI-p ukiunik 225-nngortorsiorneranut kukkunngikkuma atatillugu sinerissami angalaaqataanermini taamani Sisimiuni timersortarfimmi tusarnaartitsivoq, upernaaq maj 13-ianni. Nipilersoqataat Danmarkimi nipilersullaqqinnerpaat ilagigaat taamani oqaatigineqarmat uppernarsisorujussuuarput, tassami taamanikkut nipilersoqatigiit appisimaarnermini assut nuannersumik appisimaaramik inunnillu nuannisartitsillutik. Timersortarfimmi nipilersortoqaraangat nipilersuutit nipigitsinniarnissaat ajornartorsiutigineqakkajuttaraluarpoq taamanikkut ingammik kalaallit nipilersorniaraangamik. Kisianni ukua Lis Sørensenikkut taamani nipigissaasuata nipilersuutit assut tusarnersumik nipigissitimmagit uppernarsivara timersortarfinnguatsinni nipigissumik appisimaartoqarsinnaasoq. Nipilersortartumik ilai oqartaraluarami timersortarfimmi iluami nipigitsitsisoqarsinnaanngitsoq soorlu tusarnaartitsigissallugu naleqqutinngimmat. Taavalu nipinut imatut ima isolereerneqanngimmat tassami soorlu nipigissaataasinnaasunik. Aamma nipilersortartut nalunngilluinnarput Ole Kristiansen. Aamma arlaleriarluni Sisimiuni tusarnaartitsisarpoq. Aajunalu 1999-imi majip 13-ianni tusarnaartitsisoq. Tassa taamani Lis Sørensenikkut aamma angalaqatigai taavalu timersortarfimmi tusarnaartitseqatigalugit. Sisimiuni nipilersortartut aamma arlaannik pisoqartillugu tusarnaartitsisarput qititsitsisarlutilluunniit. Tamakkulu aamma ilagisarpaat nunatsinni nalunnginneqarluartoq, Sisimiormiu Peter Enoksen. Ilani ilagalugit suli appisimaaqataasartoq. Tassa aajukua 1999-imi november 27-ani timersortarfimmi aamma tusarnaartitseqataasut. Aamma nunatsinni ilaatigut tusaamaneqarpallaanngikkaluit tunuarsimaanngillutik appisimaartarput. Aajukualu Sisimiuni nipilersortartut ilaat taamanikkut imminnut taasartut Mallit. Aamma november 27-ani nipilersoqattaartoqarnerani tusarnaartitsisunut ilaasut. Aamma qanoruna, meeqqat inuusuttullu nuannarilluagaat Uummannarmiut Sissisoq aamma arlaleriaqalutik Sisimiuni nipilersortarput tusarnaartitsisarlutillu. Aajukua september 24-ani Sisimiut timersortarfianni appisimaarujoortut. Sissisukkut ukiuni nutaanerusuni nunatsinni rockillammaanerpaat ilaat oqaatigisariaqarput. Tassami appisimaaraangami rockersuartarpoq qajassuugatik nipituumik sakkortuumillu nipilersortarlutik tamakkuninnga nuannarisaqaraanni nuannerlutik. Taamatullu appisimaartarnera meerarpassuit inuusuttorpassuillu aamma nuannarilluinnartaraat taamanikkut takusarpagut. 99-imi ukiakkut aamma Sisimiuniikkamik taava kingorna decembarimi uteqqipput aamma tusarnaartitsiartoqqillutik aajukualu december tallimaani katersortarfimmi aamma meeqqanut appisimaarujoortut. Aamma Qeqertarsuarmiut Unnuaq Band arlaleriarlutik Sisimiuniittarput. Aajukualu 99-imi september 24-ani tassa Sissisukkut aamma ulloq taanna appisimaaqatigigaat timersortarfimmi. Taamani Siisisukkullu unnuk taanna paarlagiaaterujoorput. Unnuaq bandikkut aamma nunatsinni nuannarineqartorujussuupput, ingammik saqqummeqqaartalerami kingorna assut nuannarineqarlutik. Arlaleriarlutik CD-nik saqqummersitsisarsimapput. Tamakkulu erinnat saqqummersissimasatik angalaaraangamik soorunami appisimaqattaartarpaat, soorlu uani Sisimiut timersortarfianni taamaaliortoq aamma. Pilersorneq qimalaarlugu aamma inuiattut ullorsiortarneq tikilaarusussinnaavara, tassami aamma taanna nassiuteqarfigigakku. Inuiattut ullorsioraangatta aamma pisorpaalussuit illoqarfitsinni ingerlanneqartarput. Taamaammat ulloq taanna assiliivilerluni angalaarniaraanni assilisassanik susaarfissaanut ajorpoq. Uku assit 1999-imi juuni 21-ani assilisaapput. Eqqaamanerlunngikkukku taamani sila pitsaavallaanngimmat pisut Sisimiut timersortarfiani ingerlanneqarput. Tassami soorlu uani assimi takusinnaagigut, tassami silamiissimagaluarpata tamakku pisut silamiittaraluaramik ila. Soorlu isiginnaartitsisoqarluni, quiasaarisoqarluni, nipilersortoqarluni allarpassuillu assigiinngitsut illorsuit iluani taamani aliikkusersuutigineqarput. Tassa silami ingerlanneqartaraluartut tamakku sila ajunngikkaangat. Taamani ullaap tungaani ualip tungaanut silarlukutsoriarluni ualilluinnartoq silagisseriataarpoq assut seqinnarissilluni. Kisianni assut pueqqortukasiugami nillikujulluni. Taamanimi inuit ilaat nunaliakaagunaraluarput kisiannili immaqa kiassiorpallaarunaratik. Tassa aajuna aamma illoqarfitta tassa qaqqaa Nasaasaaq taamani silagissileruttortoq ualingaatsiartukkut akiani nunap timaatungaaniit assilisara. Takusinnaavarpullu qaqqarsuarput tassa taanna kujataatut ingerleq Nasaasaaq suli aputitarasaartorsuusoq. Naak juuni qiteqqusimaleriikkatakkaluartoq taamani tassa juuni 21. Utoqqarnut aamma tunngasunik assilikujuttaqaanga. Tassami nunatsinni utoqqartagut 1990-ikkut aallartisimalereersut arlalissuararlutik Sisimiuni katersuuttarput ullorpaalunnilu højskoleqatigiittarlutik. Utoqqarpassuit ataatsimoorlutik amerlasoorsuullutillu sinerissami illoqarfinni nunaqarfinniillu aggerlutik Sisimiuniittaramik ulluni taakkunani assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarput. Sulinut atatillugu malinnaanissamut periarfissaqartarama ukua assit 99-imi maajip 31-ani assilisaapput. Taamani højskolernissaq aallarnerlugu utoqqaat Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigeeqqaarput. Naammassigamillu silataani erinarsoqatigiillutik alutornarluinnartumik. Taama utoqqaat højskolernertik aallartikkaangamikku højskolip inersuani aamma katerisimaartarput sorpassuarnillu oqaluuserisaqarlutik, sammisaqarlutik, aliikkusersoqatigiillutilluunniit. Soorlu ukua juunip aappaani 99-imi assilisama takutippaat utoqqaat ataatsimoortarnertik nuannisarfigisaraat assullu qiimmassaatigisarlugu. Ilumoorsaaginnartannginnamik aliikkusersuutit pingaartillugit sammisarpaat inuillu quianartuuteqartut oqaluttuaqattaartillugit illaqattaartarlutillu nuannertartorujussuupput najorlugit tassami akornanni soorunaqataarujoorluni. Qularnanngilarli taamatut katerisimaqatigiittarnertik assut iluaqutigisaraat imminnut ilisarisimallualerlutillu ikinngutigiilertaramik. Aammami ullut taakkua soorlu najoqatigiinneranni malinnaalaarsimagaanni malunnartartorujussuupput qiimmassimaartartut. Assut inuunerissaarpasillutik. Tassami qanoq taasariaqarnerpoq nuannisarlutik. Aamma taamani naatsumik oqaatigalugu. Allarluinnarmik nuulaarutta 1990-ikkut naajartortut nunatsinni politiit angallataat nutaanik taarsersorneqarput. Taamani sulinnut atatillugu angallatit misilittarneqarmata ilaagama aasiit assiliivinnguara kisimi aasiit passuteqquvoq. Sisimiuni politiit taanna angallatitaavat, SISAK 4-mik taaguuserneqarsimasoq, Amerlup iluanut, tassa Sisimiut eqqaani una kujataatinnguatsinni kangerluk ilummut Sarfannguit tungaanut kangerluk. Tassa 99-imi apriliugaa taamani taanna SISAK 4 misilittariartarneqarpoq. Taamanilu qanoq annaassiniarsinnaanermut atortut misilittarneqarput, taamani Sisimiuni tusagassiorfinneersut takutinneqarlutik imaluunniit isiginnaartinneqarlutik, oqaluttuunneqarlutillu. Taavalu taakkua aamma soorunami innuttaasut ingerlateqqippaat. Politiit angallatitoqaannut 50-ikkunniunngikkunik 60-ikkunniluunniit sananeqarsimasunut sanilliullugit taakku angallatit nutaat sorsuaq pitsaanerungaatsiarput atortorissaatingaatsiarlutillu. Anorersuartumi angallatigineqarluarsinnaassusia uppernarsivara kingusinnerusukkut Itillimiit Sisimiunukarluta ilaaffigigatsigu taamani anorlersorsuusoq ingerlaaratta allaat anorip 30 knupit angusarai. Kisianni taamani assiliinngitsoorpunga aalangaaratta makitasinnaannginnamaluunniit. Tassami taamani aalanermut uangalu umiartornerluttukasaagama naamik makikkaluarpunga kisianni sunaaffa meriariartuinnarlunga. Kisianni peqqissimisarpunga amerlukkut taamani malissuarsiuleruttorluta assiliiniarsimannginnama, tassami immaqa qaamassusaa ajorpallaarsimassagaluarpoq uuma angallatit qullersui assut qaamanerikkamik taamaalilluni malissuit ila takujuminarsinnaallutik imaluunniit erseqqarissinnaagunarlutik. Taamaammat peqqissimilaartarpunga assiliiniarsarisimannginnama taamani. Taava naluttarfik Sisimiuni taama tikilaarsinnaavarput. Tassa Sisimiuni naluttarfik aasaanerinnaani ammasaraluarluni ammanerata nalaani innuttaasunik atorluarneqartartorujussuuvoq. Meerarpassuit nuannisaqalutik nalunngufattartorsuupput aammalu inersimasut ilaatigullu utoqqaat aamma atorluasarunarput. Illoqarfipput aasaanerani silagilluarsimariaraangami naluttarfik ulloq naajusarlugu ulikkaaqqaannaajuttarpoq, inuillu naammagittarlutik utaqqisinnaasarput tullinnguunnissaminnik. Ingammik meeqqat inuusuttuaqqallu naluttarfimmi atuilluartuupput. Taamaattumillu qularinagu tassami eqqarsaatigisarpara meerartagut nalunnguarnerup tungaatigut assut ulikkaarluarsimassasut, ilami nalunnguffakkaagamik allaat sapiinniutaasaannarlutik naluttarfik tingisaqattaarfigisarpaat soorlu unammerujuttarlutik. Naluttarfik silamiinnaat aasaanerinnaanilu atorneqarsinnaagaluarluni qularutissaanngivissumik nalunnermik ilikkarnissamut aqqutissiuilluarsimavoq. Aamma nunatsinni imaat taama angallaviusartigisoq soorlumi nunatsinni naluttarfiit amerlanerusinnaagaluartut, tassami imaatigut angalanermik ajutoortarnerit arlalissuit pisarmata nalunnguarsinnaanissaq pingaaruteqartutut isigisarpara. Sisimiuni naluttarfiup qulineqarsinnaanera eqqartorneqartaraluarpoq, kisianni aasiit aningaasat taakku kisimik apeqqusiigunarput, naluara. Kisianni naluttarfeqarneq pinngitsoorani Sisimiunut assut iluaqutaasartut nalunngilarput. Ilami nuannisarfigineqaannarani timersulaarnissamut periarfissiilluartarpoq aasaanerani tassa. Juunip aallartinneraninngaanniit oqqooqaruna kiarnissaata tungaanut septembarip aallartinnerata tungaanugunarpoq. Qaamanerlunngikkuma ammasarpoq, kisianni tassa piffissami tassani inuppassuit nalunnguartarput. Sisimiuni assilisartakkakka eqqartortillugit Arctic Circle Race-eqartarneq mininngitsoorusunngitsoorujussuuara, tassami Arctic Circle Race-eqartitsinerit amerlanerit malinnaaffigisarsimavakka assilisaqattaarfigisarlugillu. Sulininnut atatillugu malinnaanissamut periarfissaqarfigisarakku assiliivik aqqutaani atorluarniartaqaara. Taamaammat Arctic Circle Race-imi assilisarpassuarnik katersaqalersimavunga aamma. Sisoraatinik arpaliuttut aallarneranniit unammersuarnerup naammassinerani peqataasut naggataarnersiornerat ilanngullugit assiliiffiginiartarsimavakka, taamaalillunga Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnerani assitigut oqaluttuassartat amerlalaartorujussuit katersorsimallugit. Unammersuarneq ingerlanneqaraangat isorartusarami assiliinissaq soorunami pisuinnarfiusinnaanngilaq soorunami tassami. Taamaammat snescooterit atortariaqartarpakka naak peqataasut aqqutaat tassa tamanna arpaffiusoq atuarlugu snescooterinik ingerlaarfigineqannginnissaa tassami kissaatigineqartaraluartoq soorlu aaqqissuisut tungaaninngaanniit. Peqqissaalaarlunilu akornusersuinaveersaalaarlunilu ingerlasaraanni ajorpallaarneq ajorpoq. Unammersuartut ingerlaarfigisartagaanni imertarfiit tamatigut inunnik qiimmassimaartunik nuannisartunillu naammattuugassaqarfiusuinnaajupput, Tassa silagilluarsimariaraangat. Taamaammallu aqqutaa ingerlaqarfigerujoorlugu uniffissallu uniffigillattaarlugit nuannertartorujussuuvoq ingammik seqinnarilluni sila unerisimalluariaraangat malunnartumik inuit suleqataasut assorsuaq qiimmassimaartarput nuannisaqalutillu. Taamaammat aqqutaani angalaarujoorluni inuit taamatut naapillattaarlugit tipaatsunnartorujussuuvoq. Ulloq naajusarlugu angalasimagaanni assorsuaq silaannarissarnartarpoq peqqinnaannarluni. Naak snescooterersimagaanni taakkukasiit tipaat benziinasunnik naammanartaraluartut kisianni niullattaalaartarluni imatut ingerlaniinnarani aamma ajorpallaarneq ajoraluarpoq. 99-imi Arctic Circle Race-eqarmat tassa uku assut massakkut takusatta ingerlaneranni puiunaatsut aamma ilagaat taamanikkut peqataasut ilaat angut Amerikamioq arnarlu Tjekkiamioq nunap timaannarsuani Innajuap tasiani katimmata unammersuarnerup ingerlanerani. Soorunami uninngajallarnerminni katipput tassami ila arpakkunnaarallarnerminni ila una ullut pingasut ingerlanneqartarami arpaffiusoq. Tassami taava soorlu unnukkiartulaalernerani immaqa unikkallartarlutik. Kisianni taamani puiunaatsorivaa silagilluinnaqqeqqissaarami imatullu isserujussuarani, seqineq kissassimaarluni. Ilami taamani katittut alutornangaarami kikkut tamarmik najuussinnaasut tipaatsualaarunarpugut. Taamatut misigisimanarpoq. Aammaluunniimmi taamani kommunalbestyrelsimi ilaasortat borgmesterilu timmisartumi suluusalimmik Innajuattup tasiata sikuanut tikikkamik alutornaqutigaa ila katititsiartortunngooq. Taamani tatsip sikuani mittarfiliorsimagami aaqqissuisut taama ajoraluanngilaq. Taamaallaat Arctic Circle Race tassa mittarfilersimagamikku tassami taamani 99-imi. Aammami aasiit Arctic Circle Race oqaluttuarisaanerani katittoqarpoq. Taakkulu katittut taamani naggataarnarsiortoqarmat assut aamma nuannatigineqartorujussuupput. Arctic Circle Race-eqarnerani assilisartakkakka amerlasoorpassuugaluarput ukuali 1999-imeersut kisiisa takutiinnarallarpakka amerlanerusut takutinnissaannut periarfissara annikimmat. Qularnanngilaq ukioq manna ajunngikkumaassasoq Arctic Circle Race-eqalerpat assileeqqikkumaarlunga. Aammami malinnaaffigalugu nuannertarnermi.